Lika sunga le toia ina pasta matai amika matai a malfaletua ya Victoria pasta tauloni malfaletua ya Alieta pasta ainu umuri anga avi isawa inaya malfaletua ya Saipeti pasta sanga le tula epa malfaletua ya fai upu pasta faatiri matulino Samoa malfaletua pasta ya Feta sekali malfaletua ya Susana Raven awatama tafai ono malfalitua ya Katenari. Le kalesia le pa iyo ainga matama le mamano fafale upolunga. Ya pule matumua itu au malata wa inga le tai maleva au fonuti.
Mai sele, tapua inga se tātou motu mai sa ia sua ma le vai whanua, fō mai tūlangi sa ole masale au mua ma launi un sai lua. La fio whaatui to o whale ula la au nām tasi, ma upu ia te ole motu sa, talo whalava. Ngang whaaloalo whawhelo ai fo in male fua mai o le au mamalu sa tātou malo, fionga ia tui ma le li whano vale toa so alau vile lua, ma lau masio fo. Pea fo ila fionga le tai sili, lau sunga tui la epa au elua fatia lofa na ioti ai ono, Dr. Sailele maliele ngoi malfaltua, mai so tupu mai e vaenga wha au whai, pui ia tau tangata Samoa. Mano fo iso i fua manuia i lau fionga profesa, Dr. Afualo luanga lau, Wood Salele malfaltua, mai so le malo le atunu o lo langolango inale, vaenga wha au whai tau tua Samoa. Tapua inga matua i lawa Maota, whaftai le tapuai, tau tapua inga mamadua i umanuia ai whaiva matiute, whianga i aile mamadua le atunuu, malo fo ile ona sa il soifua matua, lo whianga i pia Maota o ia sa uma, ia e amu ia fo ilo tau soifua, whaafua lewa i le atua, ia Viiga le atua, tula e pawhai ai malwhalitua ia maunga mū, talenga ia matamua whaali ama le tausia ia sita. Tina matua ia ailini tipa ropeti, William Siliva malwhalitua ia suenga, Miti Edward, tina matua ia lele matapula, ma rosa ifua manuia o lele, Trisle musu mauru lele ota male ainga, sai pele kome malwhalitua ia anofale, telesia sekolatika, pea fo isi dia la ei o kene malwhalitua ia le lovi. Le whalitua ia so vale mane no fuaalo, sunga ia pali i tele muanguti apuna o lo tango, sili ua vaasila, tama ia vaasili i fiti furisia inu i tele ili, whaaso o tau male whalitua ia matao. Lofi pole patu umale whalitua ia Viena, whalitangwa i Farani Swan male whalitua ia Fiao Taito, tina ia Sofia Muipu, manuali ia Sofa, tau vau Rivo, good morning Pitone, tau vau Ezekia, Tatiti mokisio tapia fo iftalenga ya mati malanga uma asiatanga ya mali tausi lori male ainga pupu ifatu elia tau ili ma Filipina tau sini male falitua ya upu tamama tua ya fa na ya upu le vavawai male falitua ya fa amalwai. Good morning Maria Akia waitovi Filemoni motu elia sunga ya fatia lofa povi fatia lofa male falitua ya seyuli fale ula fatia lofa. Fionga ia vui Nicola Wofo malfalitua ia Molly. Good morning Molly. Fangule ala misa Paula Peng, Solomona pule le alofi. Malo lava le soifua manuia ila usunga Felice Tautolo. Malfalitua manofua alu. Pea fo ile fionga ia lau fili Arona Faingafa. Malfalitua manofua alu. Manuia ne yaso ngafe au mga luenga. Fa manuia telele atua ipisinisi. Olo manu usini malfaletua, pia fo ila fionga ia lilo fotua manu, malfaletua ia Baby Fretten, manu ia ngaluengo ne ia so lilo. Futi Yohane Mikaele, tina ia pale pa mulipola, sioni se loti ese malfionga ia tupuola. Talenga ia papawali i Paulo Yohane maltausi a kenese, Livingstone awelua, Piwiva, Rebecca se lave taitu unga Maria S. Manroso ifua manuia ila fionga alfaletua Julia Moli, pea fo imanu sina Bert Joseph male grupa tamahamo. RJS, talenga ya moe maalota ni edu tito mane tausi ya lua timu. Sunga ya to alima pope male fionga ya fai ainua pope. Good morning Noah. Pea fo iya heni au tanga vaya. Tina ya tuala Maria Play Clock. Tina matua ya Silulu Elia. Maloso ifua manuia Silulu. Talenga ya ngafo pula sa lua telemoas male tausi ia Susana. Tolunga taa amata fai Samuelu a Vito. Pea fo i fai ngafa miskei eneliko. Lau pepa ni upeleti sa uila se pulona fai ngafa. Sunga ia peni malfalitua ia ia neta motu nu. Mis fo i fa maoni a kape malfalitua ia fea ngai. Talenga ia lofi posi a moape ilua malitausi a Rosita. Good morning. Pea fo itina matua ia pepe si itia epa. Seu maa lofi reti funga maafuta mai Alaska. Good morning. Pea fo itoa niko malfalitua ia Florina. Tina ia tio sa faatonu ni umata. Good morning.
Pea fo ile uso ia atalina patiole stawa manuia ne yaso fe au manga luenga mau salafa te sia fuiva pea fo to televiko masawo viko tu au pepe Josefa Setema male falitua ia Koleti sa ngala a peru seaso male falitua ia Celestina afa male falitua ia Lau Brown pea fo imasoe misa lo lane male falitua ia fa olioli tile samaka to o amatayo sa Rice Tower fionga ia to sulu ngā tau mati male falitua ia fa aumu elive misala au male falitua ia Stuila na nai fa muina le ana tupfia pea fo ile fionga ni falitua la le ya monanu sione maunga mal falitua ya Eloisa Samoa haitang tau finga fui maono mal falitua ya Diane morning Diane pea fo itawa amitua na ifesili lisi amitua na ifesili lusi pautalo se walunga mal falitua ya maliumai tau etia taafua sua male tausi ya roini tapua i le fau male tausi ya pepa Loto and Dorothy Yohanes Tower good morning tina matua ya eseta tamala malo saifua seta fionga ya lono mtawama malfalitua ya ngafo sifuru pauli talione vitale malfalitua ya Caroline Ross tu ile tufunga pea fo ile fionga ya faumuinapo wesi tangi ilima malfalitua ya Tanya tina matua ya Sinale Vaiana good morning tina matua ya Uliuli Tavai pea fo lifaloa afa male ainga talenga ya le musu nga uta Brown mal tausi ya Tina good morning le musu mtina pia fo talenga ya tupa yo le vaililingi mo nanu mal tausi ya Marina malulupe mane faletua pia fo ya Saidi Vao mal faletua ya Prestene talenga ya ulungia vailuanga se upule mal tamama tua ya Seyudi ali ilangolango mafuta mainipsila malor soifua manuia mespa anga uma Maota Samoa Viiga le Atua wale maua swafa neita yao au mafuta mai ya malor soifua manuia malor folau malor fo ile onsai mes fo ilato fai nei le tio mo lato fili ya fa manuia le Atua ya te oto malto wita fua ya maua mese mato uma ile lungal mato apio fo linga fa aftaitele tus fa alwano mai fo neita yao ia vi le ali faaftaili ala usuf tai mal tapua inga tai fo I motar sanga mai Samoa good morning pe fo en malolo tivawa sovale good morning from New Zealand faaftai ia vi le Atua pe fo Melania White faaftai talofa Maota Viiga le Atua mane au faafonga Blue Heart manuia pro kalame God bless Arieta Safiu ia faaftai mo tapua inga mfaamanianga Livingstone awelua ia vi le Atua faaftai sianava te vita kioa sianava ia faaftai tele mo faamanianga Sina Burton faaftai pia fo ile fionga ya tui faasina Breaking Tauvao Hido good morning masio fo ilinga noa ain u faapea tapa au faasina tole afoa manuia po kalame alo fatu from faala palauli ya manuia fo iuso talo atpem tapua imo oe manuia fo ile au mawai Samoa sianava te vita kioa sianava alo fatu ilo fionga tole fo faapele sunga ile tausala ainu mana Blue Heart tele faaftaitele Venise Arieta taya manuia lau fionga tole fo ainu manuia po kalame ile neita yao Blue Heart lango ai le HRPP sa Samoa good morning Maota Viiga le Atua sa ile ameotonu lau fionga tole afoa pe la le sunga ya ainu ai mai se sunga ya mai taya manuia so tatou ainga HRPP Blue Heart lango inai le HRPP faaftai James and Pernette talofa Maota Viiga from Salt Lake City, Utah, manuia Samoa. Ya manuia fo I James, ile au mawaina tunu. Angela Masoe, good morning, Maota Samoa Viiga le Atua. God bless you all, manuia po kalami neita yao faaftai mafuta mai melipone. Ia le au matapuiti, Heni Welese. Good morning, talofa faltua ainu lau fionga tole afoa mai, fa talofatu atanoa.
Malo soifua whaaftai pokalami matangofie. Nei tai au vi ia lea li i whaamanuia lea tua. God bless alofa atu. Blue Heart ia mtausanga whaaftai. Raymond la ulu. Soifua manuia nei tai au matangofie i le lua sa se lua whawheloa i fo i le tātou ainga. Whapea fo i le sunga i a Mike manuia lava. O le nei yaso mafuta atu i Canberra. Ia manuia fo i le aso Raymond whaaftai telele. Tusi mai. Tiosa whaatonu ni umata. Morning beautiful ainu uma lau fionga tole e foa. Ria po kalame nei tai au. God bless. Blue Heart. Ia whaaftai. Vai o lea lofa leifi whaatai lofa atu tatou po kalame. Fionga tole e foa mal tau sala ainu u. Talo fatu fo i tatou po kalame. Talo fatu tai uma o le ita APP. E me se tai sili. Tai nane tapua inga ta mama tina. Ma tua uma o le tatou a inga ita APP supporter. Manuia tele po kalame matangofio. Ne yaso God bless you. Tole e foa tau sala inu u ma le Maota o Viiga. Blue Heart e langlango ina i tatou HRPP. So ia whaalua kia ola good morning tau sala inu u. Fionga tole e foa. Ia malisunga ia Mike whaapea le a inga HRPP. Ta alofa lava manuia le pokalame nei aso. Alofa atu Blue Heart e tele. Lango ina i tatou HRPP. Whaaftai uso. Manuia fo inga luenga nei aso. Talenga ia ngafo pula sa alua tele moas. Ma lo le usu ma lo tau tu atunu. Whaata alofa atu pokalame nei tai au manuia ila ufionga tapa au whaasina tole e foa. Tau salon Maota Samoa Viiga o le Atua. Masunga ia Mike whaata alofa atu tai sili. Fionga ia tuila epa Dr. sa ilele maliele ngaoi. Maliele ngaoi. Pea fo ia ata noa o le te sa ai mese o pa anga masani e tato pokalame. Ia manuia le malu tai au tole e foa. Ma ia manuia le nei tai au Blue Heart te tele. Ia maritanga vai se tato watunu o Samoa. Whaaftai tele lau whatalainga pula. Ngafo whapea fo ia tina matua se umalo fereti funga. Good morning se umalo. Ia via le atua wa e fo ile wa mafuta mai fo nei tai au. Good morning Maota Samoa Viiga le Atua ta alofa. Whata alofa atu le swafa manu malo Yesu Kariso. Malo soifua malalangi mama lua fionga whaapea Mike. Ia ia le Atua. Nei tai au fo ala whai mai. Ilo na alofa malona ngalilei ia le Atua. Whamanuia le Atua. Ile tatou por kalame. Nei tai au God bless alofa atu. Ia papa stui. Ia ma tarusanga mes foi Blue Heart ta taitele at otina matua Lindy taumoli ta lofa lava vi ia le atua ne ia so fofa o popo to soifua ma so mato wola pa manuia le atua po kalame nei ta ia o matango fie tarusanga mes foi o Blue Heart tele ia vi ia le atua talenga ia nunu fa asina ke pawa asu soifua manuia nei ta ia fo pa ia ma walunga o le pokalame i lau fionga le tuia ana abe au malanga tole a foa. Ia fo tau sala ia ainu ua a meisele insinia ia Mike. Manuia le pokalame nei tai au. Maua so o lua fina ngalo a wale le whaafafonga ni Maota Samoa Viiga o le Atua whaatai lau talainga. Pea fo i fono ia kopo. Whaatalo whaatu ia o toa fionga nei tai au. Fo malo ngā lue. Ma le tautua atunu uvi ia lea li. Pe fo itita tuala good morning beautiful manuia po kalame nei tai au. Tai tarusanga ia mana Blue Heart te tele. Pe fo ile uso ia mapuni tau vao. Good morning beautiful manuia lava po kalame nei tai au. Ia manuia fo ilo waso mapun. Fa pe fo i queen mate tuisala. Ia vi ia le atua soifua manuia i lau fionga manuia po kalame nei tai au. E manuia fo ile aso kuini. Pea fo i en my best jau sia le au whaaftai mo tapua inga. Whaamanuianga Blue Heart lango ai tatou HRPP. Whaletua ia whaaumu elive soifua manuia i lau fionga tole a foa. Pea tau salan Maota. Fionga ia in ufa pea Mike malo le usu malo tau tua tunu. Whaamanuia le atua manuia tele po kalame. Nei tai au tele foa i o mato au tustusi lea.
ua mawhai ana mafuta mai tātou whaatalofa nei tae au ia Viiga le atua o le hoi tātou te vala ia o lo vai pia le mawalunga o le anga le lei o le atua ia te o tau taito atasi ia o le nganga whaaloalo to le foa i le tuua i lalo le whaatalofa wha whailoa i whaaloalo atu lau fionga le tapa au whaasina to le foa fionga le tu ia ana ave au malanga ta ma whaasau le i tu malo le na tu ina tu ia o le tonu mai pea al whaalulunga le ainga malos e le whetalainga i le la ulu le taulau niu ia a o le presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa i ruti i o nei ia a o le a o tustusi o le puleanga whaakakoriko Samoa i Paramata malo lava le soifua manuia malo fo i le usu vai kupe wai afu e le whaia lo maluka ea ia malo fo le soifua ma le lange mai nu le patalofa fo i le paia lasi le atunu ia o le nganga nai ta te fie whanulongo te miumi o whailo whatalofa o te talitonu o lo whatalofa o lo mamoli e tua e le whiau o le whiofofo tae le alofa mananga leo le tua le vāo tātou mai lisi atunu ia le vāo o tātou mai i lisi tū laulangi lisi tū laulangi ia ua bea lava lo fofonga in ue whatalofa tu foi i le ngata le whatalofa tu sio tātou nu pele i Samoa i le au tātou malo ia whapena whena i whatalofa tu foi e o whenga menga tofi le tua ia o le ngā kongu na wana nganga o le tātou mafutanga e lele whailo whatalofa inu ai hanu ana o mafofau nei i le pina le ala whai mai tai au le ana whalongolongo i le pina le anafi le whaasoa fo i la fionga le Dr. Tule Epa te sidi anafi sa au langona whaina o whalongolongo tātou te mamoe e manu e tātou ala whai mai pia te ai mai i mala o tunanga whaina pe o le saunuanga fo i la fionga le te sidi ia e winga fo i tasi fo i tamā le tātou maftanga le HRPP ia lele whelo whatalofa ale pasu solua mawhawhaunga mawhawhau pea mawhawhau pea sio na umano whatalofa ia lele te fisini mai e tia ia au mawhawhau ia se tasi fo i tamā se tasi fo i tamā o le ngata walonga lona tautua i te tono le atunu e ala i tautua ina le atunu e ai ali melea ka tautua enu i tō whinga le awhina le leo mawina o le lofa a le tua i te tono Samoa a me se fo i a le ame o tono le tua ia e ala i tō whinga whalongolongo whaasoa le whionga te tesi le tu le epa ia ona tūlanga sa i tono le parliament ia le ngata fo i lea o tūlanga fo i mahanga ngā waa ia me se fo i na ia le se tasi fo i o whare tua whamea te o nafi mai mau ia le nei ta mā ia nau whea tule le ia a tonu e lesa o le upuna mai mau ia e refer lai lona tomai lona tamai tūlanga whapena awale atinu le malo Samoa e whaino whatustusa ina i te i o te tusalang ma le whionga te sili atu le epa nei ta mā i tūlanga o tūla i Maota lai titi o nāla le mafoi no mafofau pa talo whai no whea tūle le wharetua lea anafi ia o le pule le tua tātou te le iloa e le iloa tātou te me wala au le tua ia tātou e am ia se am ia se wala au mai o longa lue pea wa ne fita ma e le tawilo fui non tūlanga i tono le kāresia te mana tua te mina sau e whenanga nā unga kongo le HRPP au whatatali pea whamis nonga e saulante ki kala pe sulua waua e tāla wala ki kala ia malaunga mai ai luma ia rongo vinga o se tangata tale nia tele e tale nia i ngan venga wha au ona le tua ai to e tale nia fo ia wa fo ile le ala na ma fa so ilo ma se tasio o whaiwhi au whapea e tele lava ia tangata popoto fa mai ia
o ai e poto ia ai, o ai e poto ia, fe mai leo fe au ia tau, to le fua. E se ale poto, e se a wala o le tangata ua, fua ina le tua le poto, e whaatu sai tāleni, e tāleni e, na mato le tāleni e tasi lesi, ne anunga ngā, a lesi na mato le lua to e momelisi lua, o le mato le lima to e momelisi lima longo minga, o tāleni la ia, o le poto le tangata, o ana tāleni, wai e pela meleta te mawhawhau wai to te whama, e poko mamau apai, ele ai, e loa lau poto, i mea alofa le tua watu ia, o i o tāleni, a whai alo tāleni o le whauwhale, e visi wale ka ngaka i alu ia onga, a whai alo oe o tangata o le whauwhale, te whaua te pio tu pai, a stasi lea tangata whauwhale le titi a Samoa, lai titi ne tangata ena whai nganwenga te tele i tono whale saa, ia mawhawhawhai le alo tu pai, le stua su lima tau sanga, o ia whai umanga lwenga, me la na ta le poto, tāleni, na mai le tua whina li le tangata, pe foi menen ave le tu sol mono lo vinga na ko vi fetu ai ile de fiong ni fai pole apali tap no Nicoli ai no o se tangata fa atu muli me alo fa le tu itale ni la le ma fo fo le ta e na tu fa pelo la ile le tala fa pe e sa ale e pole ale tu ia te oi o le tu na mai oi le tu foi tu e se oi no mo vinga la e ai foi ma fu anga wa be se le tu il tama ona e atono e telefoni ngalwenga whale langi whaatali mui moia. Pela tu langana ni ua whaso atu e ma manu le tato autostusi a me se fo i whaife au mana au whai loto le tato maftanga moto sa movi inga o le tua. Ia mana tua i fo le whainga malanga pali i tapunu Nicoli en. Ia o tato tarsanga. A me se fo i tato te tuli vai le tua i aso uma i taia uma. Ia mana tua ni au au na le lei. Mando nei au ona lelei i ona ngā venga ia wā fo i tātou lava i tātou malo Samoa mando fo i a le whantua no fo alo i o tau tarsanga i o si minat whatau vāna nei tai au le nganga ma tani lava pei au nei ai upo masani ai tātou ha o me aswa pene am ui ala vai e whaanoa noa ia wā e whaamawhanawhana ina i lātou e umau upu, umau mawhauwhaunga, umau tala whaamawhanawhana tate to e fo i le valsanoanga Yesu por fitalenga Yesu am ia e whanoanoa a wae whaamawhanawhana ina i lātou ia tu langa nai nu ta mawhauwhau te whamarurua tu foi was e sel whamtananga to le fua ia pe o la mona whao Sofia tai au o tau sanga to ni mamaru le moto sa movi ingo le tua tato tarusia whaatasi nei ta mai teimi o tato tarsanga ia ia manatu au ona le ia mal whamaoni o whale maia fia la wali whaftai ai nuu mule manoa. Mano, so noa la fionga te pa fasina o te taitonu o la ngona fo ina nei tai au. Ia pe fo i ona mali e fo inisi o upu masani ai se tātou atunu. E momoe mamanu, ia ai ala whai mai mara. Ia pe fo ila, ia e fo ili whawhelo ai mai fo ia Iakopo Mary na whale whatu. Tā lo whala o fionga mamalu ai nuu e mesela o fionga tole e fua. Nga lelei le ali i ngā luenga o le ni aso tears ona ua langona le malai i petesa i le au pongisa ona ua tu umalo le fionga pali i tapunu unasa Nicoli en langona ai le whaanoa noa le loto ia o langona fo ina ia tātou ia ona o pele mamama ia o maftanga i lalangi nei ia o whaale wo, whaale ainga, whaatama, maftanga lava nei i o i whaataitai fo i o se taitai lei fo i mes fo i tono atunu tono e kalesia ia i le taulonga fo i ngā luenga lei sa whaia i le au auna ia tātou whanau manu pēa i le atua tai fo i le atua e avenisi ia ai whaatatoe tātou to tele, tātou te ngārulu e pēr, ia mawhaia le whina ngālo a me o tōnu le atua, ia tātou fo ia ua. E se fo i nei tai au i langona, mwhanongona, mo i fo i ana au mai tāna nafi, ia ai sa whaatatari pēr, ua o kele fo i ua. Kaule e whaamaungia fo i kala i runga o pēr au ngālu le ea, ia au me siri whaatai, ia le aua. A miel to tas, ia ai tu ua tātou to tele,
whaawau pēr ngā luenga ta ton fōi ia le whailonga fisili fōi se no whaanga o lea au auna o se au auna fi le mū fōi a ngā malu fōi i le tilo tilo ia tāluna mafuta atu i tatou whonotanga i tausanga o tuana i se ia o mai lava i nei tausanga ia ai o te tatonto le fōi le a tatou wo se Viiga o le Atua tatou te whiofofota i ei fōi ma le tatou au whaafonga mai ia sauni fo ile o tatou malu tai au ia mamamoni atu ai fo i malo faanga ina ainga fa no le faltua ma no foalo ia ai mai se paanga uma ale afionga ile ali i fai pule tatele atu tatou pese do tasele mele o te mana tu ai fo bio se memory mo finale te mana tu ai pe ia le ftelanga ia tapunu i pole fionga po sunga fo ia pali te mana tua le te meo le fontanga pe vela fela flofo inga o tula i mai la uli le opasisi. Ta fina mai e la uli o ia sa faya ia le pāwhina le pētesa. Ia na mai le na mai le tupe na faya to tasia le pāma. Na alu ia sa noanga la uli. Ia na mapelola ia lea na mai le tupe ia te mai. Ia na fai mai leo lea tu lo leo lungo fina le me e moli mau lava ia pali i lea tapunu lea ia na tulo lea lungo le sunga ia pali tapunu ufa mai ia e moni sa avatu le tupe ai e le ngilisi ki ngā mai o te mana tua mai na ai nu ia to ina tau tala wha maon o le tau vatu le refer atu ia tau tala ia me sao na vatu le tupe whai ai ia whara vela e le menilisi tipo la le mena wha ngali tupe ia le memory na final te mana tua nei te mā i tono fontanga o le tautar sao ma le whamau ni no maru le tunu. Ia tātou pese Mike.
Sfon male lua minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia le Viiga o le atua soifua la langina le au faipese e whakasa mai apoli Maota le telefoa manuia le malu tai au. Whaftai lava I no mo le awhanoa. O te manatu ia o tātou malu tai au wha le anganga foli nei mo te maamati nā mātua, tu se fo I matulanga masani ei I le tai au ma le tai au, tātou pukalame. Mo fo le nei avanoa wha aulo, tātou te fitu wha I fo I langona wha le anganga. E wha pena ana whasosoani ai tātou uma e mese fo ia. Whita, whaingatau, wha whita auli nei o langa, ia e mese ata tāua, e tātou te wha soa ai, I le tai au, whaftai tele lava mo le avanoa. Le nei la tai au, le aso tolu se fulo Novema, le lua afe lua suma lua. Tātou mawhauwhau, I se manatu wa whaulu talaina. O le upo moni, o le vai, o le ola lea. O le upo moni, o le vai, o le ola lea. Le tātou tusi whaitau la tātou te whaitawina ma le whiongpa ia le tua. E te tai e o tātou mawhauwhau ma tātou whaasoa whaleanganga. A wasi ata tātia mai, tātou te mata ai pe tātou te mata whaleanganga ai I le nei tai au. Mo mai lea I le lua pe telu, lona matau po e lua, whaitawina mai I le se furu fitu, whaangata mai I le lua se furu ma le lua, whamemole ai niu pe whaina e whungane le whiongpa ia le atua. O puna vai I lātou ele o iai se vai. O ao ua le lea I le awha, wa tuu mo I lātou le pongisa o le po udi. A wā olo o tautala I lātou I upu wha asau sidi ma le lea o ngā. Lātou te mai le ia I tu ina nau o le tino ma le wha amata I tu. O e matuaso so la ese I e ua nonofo ma le sise. Wa lātou fola atu I ate I lātou le sa olotonga. A o I lātou lava ua whai ma polonga o le ami o le anga. A wape ato I lalo se tasi I se tasi. Ua nofo polonga o ia I ate ia. A wā a whaina lātou sola ai. A wā a whaina lātou sola ai mea leanga le lalolangi. Ina ua I loa le lei o le alii o le whaaola lea o Yesu Keriso. Ai toe whaalave ina. Ma to I lalo I lātou I nā mea. O na tele ai lea o le leanga o lātou I unga I lo lātou a matanga. A wā ele lei pe a na lātou le I loa le ala o le ane o tonu. Ai leanga ina ua lātou I loa. Ma toe li liu ese I le pongisa. Ma toe li liu ese I le poloa inga pa ia sa tu ina mai ia te I lātou. A ua tau nuu ia te I lātou le upu o whata otomoni. Ua toe fo I le uli I lona lava pua inga. I le manea o le pua ana whata ele ina. Ua toe fo I ia e taafili I le pala. Ia whamanua mai le tua I le whongaina o na whiongpa ia I le nei tai au, whaftai enu. O le manatu au, o le luko I te tonu o furufuru mamoe. O le manatu au, o le luko I te tonu o furufuru mamoe. Le ai ma se mea po se upumoni e sau mai I le fas maona taitai o fai pule pe pelo o lo lātou au wina po lātou ana wina isi fai pule ia lātou sai pua ama tauto I mea lātou te le ma fai na lātou tu ina atu. O le wingane na o le luko I te tonu o furufuru mamoi. Samoa ma lau whaafonga tupu mai e ta maa tina whaapele au lau sina ma mano le tunu. Ai mese lau whaafonga ni tātou pokalame masani I tai au te tasi. Ma lola versoifua ma le langi mama.
Ia ai tātou te le isa i atu le tātou mālu tai au mo le nei aso. Na o sina whaamanatu pupu lava o mea tāua man tātou pokalame ana nafi. O lea ua tali la ufisili Samoa po ani mafuaanga na lai ana whaasala Dr. Tuleepa ma le hero ia la repule. Ai po ha foi o loo poni naunau ta inga, poni filinga, mani naunau ta inga whaatau nuu le whaasalanga le nei. Ia, e le o pō malae, o le tātou tamaitai palemia, o fia me Naomi, o ia le nae ana le whaasalanga. O le aa i le tui le whamasinonga po le contempt of court. O le naunau ta inga mo leva o na teu fatu i te tonu le loto o fia me, mana ia sa ili ai se avano le lei e whaatino ai. O lona tūlai mai la i le tofi palemia, wa whaingo fia e o na whaatau nuu lona fia tawi masui a tu le epa. Mana tua foi tātou Samoa o le tangata mua lava na toso mai lalo e fia me, ina ua tūlai mai i le palemia, ia o stamo aska. Le atali i le fionga te taisili Dr. tu le epa. O si nei atali i pole. Le fu ialu tu lou lava le swafa matai. Tu la ima loa fie me, nana mea momua nana fai. Koso mai lalus kamo oska. Le atali i le taisili atu le epa. So ane i loa manona le fia ateni e ina pe na te le fia atina e ina pe whau wau le whainga le malai wale le tia bea. Ona ole leanga lava le loto i a Dr. Tule Epa. Ai ua ame se ai le isi vaenga tā ua o le atina ino Samoa e ala le malai wale le tia bea i alipata. A olona i tu malo. Lona winga e le mana o lava ni neta mai tai e ati na e alipata malona i tu malo. Ona o le loto le mama i le teitei sili a Tule Epa. O le foi matua matila tila no na loto ele lea i lon tu watu po o le avatu o le lātou anga sala malana vaenga whao fire fast ma whahe e lunga o le fionga le teitei sili e Tule Epa ma le hero ia la repule. Ia am ia foi Dr. Tule Epa ma le hero ia la repule watua i fuaina. Le tioa ftangisi ma malingi loi mata o nisi o sui o fai pule o le fast e le aso na lauina le whasalanga, ona o lea lātou te mauti no le leilava, o lātou e hana le angsala. A le ua amo e Dr. Tule Epa, ma le hero ia la le pule. Ia mai rue, pēna se i fotonu le fuiniu i lona lapa. Talo whai te sili a Tule Epa, ma le hero ia la le pule, e fasia fua lava i la ua. Ai sa ua fasi ai fua Dr. Tule Epa ma le hero ia la repule. Ai o le anga sala fia me ma le vaenga whao fire fast. Fia me Naomi, ia e ola malo mauti noa. E toe wha foi atu le atua i ati oe mea umana e whaia. E rei o toi mamau. Ia wha pefoi oe lau sunga la uli ma fast. O se ao uli o le a wha manu pea i o tau lunga i yaso uma. E le ai foi se mea e tasi i tau te whaia e au noa ma se bevesi. Mea uma lava tau te whaia e bevesi. Tau te saili foi ai tau te le maua. Ma e wha atupula ia pea pua ngā tau te whita iai. Laua fionga fia me Naomi, o se pale mia tau ua oe. Ona o ringa maua mionga. Ai mese au ngai oinga wha soli wha vai to e soli tu la fono o loe e taita ina ai Samoa. Ua mauti no ai o oe lava se tangata ua wha malaya ina. E le ngata i tu a e wha pia fo i le atinu pele o Samoa. Ia. Alu mai e tātou mālu le nei, mo le nei yaso.
O le vaenga o le tusi lea sa tātou whaitawina i le lua pētelu. Lona mtau pe lua whai pasuma fitu whaangata me le lua suma le lua. O se vaenga o le tusi Atua o loo whau talaina o ao pe pelo. O ao pe pelo. Po tangata tau whaasase ma tau whaavalea ma ala taua mionga. O le vaenga la o le tusi lea sa tātou whaitawina o lea o tātou whau talaina o le upu moni o le vai o le ola lea. O le upu moni o le vai o le ola lea. I le manatu wau o le luko i tu tonu o fulu ma moi. O le fesili la, o ai moni lava tangata pepelo, po tangata tau whaasase ma le tau whaavalea ia o lo i tu tonu o le vaenga o le tusi le nei sa tātou whaanongolongo iai. O le whai upas fu malfitu, o puna vai i la tau e leo iai se vai, o ao ua le lea i le wha. Toi whaafonga mai i le whai upas fu malfitu, o puna vai i la tau e leo o iai se vai, o ao ua le lea i le wha. E lua la tangata ia o lo o maua i le whai upule nei, o le tangata mua. O se tangata e tautala mai e fōlinga na te au maia le vai o le ola, a o le mea moni lava, i lo iai se ola o iai. Na o le pelo lava. Toi whaafonga mai le tangata mua. O le tangata e tautala mai e fōlinga na te au maia le vai o le ola, a o le mea moni i lo iai se ola o iai, na o le pelo lava. A o le tangata lona lua, o le tangata e tautala mai e peio se ao, cloud. E mawhai o na liu ma timunga, ma maua ia se vai e mo umia mo le ola o le tangata. O le tangata lona lua na, o le tangata e tautala mai e peio se ao. E mawhai na liu ma timunga ma maua ai se vai e mo umia mo le ola o le tangata. Peta iane, na le sau lava le matangi po le wha, tafi ma mau ese ma mau atu. Le ai ma se sua vai po se timu e maua mai ai. O whaatusa na o tangata tau whaasese. O tangata tau whaavalea po tai pepelo e peo la auli ma olo ma le fast party. O le isi la fesidi. O le alali unga o nei tangata pepelo. Po fea foi e a ngai ma tau whale mawai e pe a o mai le unga. Ia. Whai mo fia la vartali. A lea e whai le si o le whai upa suma fitu. Ua tuu mo i la tau le pongi sa o le pōri uri. O le tali na. Ua tuu mo i la tau le pongi sa o le pōri uri. O le ingoa na o tangata pepelo tau whaavalea. E nei se mea e le tu matapanga e le tua matu vai na le tua. Wha malama leila va le fionga pa ia le tua. Ia e se amea na i tato mawhawhau a le fe mele fionga pa ia le tua. Ua tuu mo i la tau le pongi sa o le pōri uli. Ia o tato i lo lava le vingo nafa matalanga. O kama ia a walau mai le kua o sa o le pongi sa o le pōri uri. O manga kuu le leie le tua kawi o ka ngaka whapenge. Le ka koki whinga winga le o le ola, le whaamapaw. A le whinga winga e ka ngaka ngai le o le pongi sa o le pōri uri. Ua levo na saunia le tua lo la tono fuanga mau. O le pongi sa o le pōri uri. Tato loto tele. O lo a maia lava le ata le whiong pa ia le tua, le tau i o tangata pepelo tau whavalea. O le nofuanga e le o iai se mana malama.
Na whanga leo tāpena e le tua mō tangata pepelo tau whaabalea. O le pong sa o le poliuri, e le aima se maramlama e o iai. O le tau nu unga le nā o tangata tau whaasese, tau whaabalea, male pepelo. Io e. O le fesili la, e whape i amionga, po o fōringa, au hafo ini a wala po ni metatia, whanga uloto tangata nei e ana wai, pe tau anau nei tangata fōu, ma le vai ina ia pā u atu ia lātou tala inga pelo. O ani lātou me kia, o ani lātou whainga, o ani mea lātou te whaia, o ani winga tātou te loa. O le whaingo fia ia. Pau lawa tātou mea e whai, o le whaamanatu. A o la ia la uli, ma olo, ma le sui pale mea me to tia fou fatu ata tala mai lava peni pepa ila fou. Ka ma fou a vina ele fuka kalamai. O tangata nei, yo mai ati oe ila ei papa e ma le sina sina. E faa lata mai ati oe e pei o maa moe i tutono, e na o luko fe ai lava. E o mai ati oe malau mata fia lava, ma sisi le fu o sio tātou malo. O winga na tangata nei, pia ni maha moe wina le ako kongol mo kua luko fe ai. A e tuni mata ia le leifo linga, ma mata o la uli, e iai lava le teime malingi ai ona loi mata. Ia ona e ioi loi iai, wha pena lo wa ai tangata ni o la uli. E sau noa ama whetalai ma tau dala tewe e te malingi lingi fu ona loi mata. E ona e se e lo ma e ioi ai. O polo misi e pei o le tai miliona ta la, to tongi pili o lau whanau lea onga po se pili fo i o whale mai. E o lava i awala e te savali ai tua maota o le a whaata uma. Ma le ano anoa i o folfolanga la tau te le ma whai o na whaatau nuina. O mea na e folofola atu e te whalongo atu o le ae le toi polonga i se mea tasi ai o le ae e maua mea uma. Ma whaai ai na ilo polonga. O manatu nā tangata e maua pe a sau noa ma whetalai tangata nei. Fōlinga mai mā moe au mtua luko whi ai. E tala noa mai nā tau o iola ngona nā temi la o le koe polonga. O le a maua le mea lea whaile mea lea. O le a maua le mea lea whaile mea. Maua mea uma. O le a whae eina lo polonga. Ua tele lea tu nu ua se. E te kau whaawalea la uli. Ma le vaenga o le fast. Ai le ai lava ma se mea o whaia. Le ai lava ma se mea o whaia. Ai sea. Mō tangata pe pelo tau whaawalea. A wā o le lātou lea ana matau, po le lātou lea manu lautile nā i tangata nei, e lua ina ai nei tangata ina i oi atu. O lātou a mio ia i oi atu tangata. O le whaa saoloto ina mai le polonga. E tau tala lātou whaa saoloto mai tangata le polonga. An matua le ai ma se mea. Whai mai whai po suma le iwa, ua lātou fola atu ia te i lātou le saolotonga. Ai e mai le lei e te tono o le ata lea. Ua lātou fola atu ia te i lātou le saolotonga o i lātou lava ua whai ma polonga o le amio leanga. A wā pe ato i lalo se tasi, o nofo polonga o ia ia te ia. Ese le... O te amene le whionga pa ia le atua. O iai le nganga o le atua e whaamana mai tātou i winga o tangata pepelo. Ma nino le lei, wa lātou fola ia te i lātou le saolotonga. Aka langoa ma ngei kangaka ngei a kākou. O le aku inga aku mea lea. O le a whai le mea lea. O le a whaakako a wala. E oi a wala kua maoka o le a whai uma mea ngā. Ia ngau fo le loko o kangaka. Ngau fo le loko ngai ka māma ki ngā.
e se le leo ngai ka ngaka. Ai le loa lai o ofu mai, ofu mā moe a o luko fe ai. O le tū lava au pito sili ana matau tia o le mea lea tātou te whaia. A e lātou te leilo oina o i lātou lava ua whai ma polonga le tasi le tasi. O lai lava whai e lātou e le loa ala ua wha a polonga lava e lātou. Leo tātou loa le tali o tangata nei. O le pongi sā. O tangata. Avala umele tu ave sa o le pongi sā. Ma le pōuri uri. E le o iese malama lama. Donga winga aku uli singanga la kamai anga ku oi lalo pongi sā a koa. Al me whekau i singa malama kau loi po whi me ke aru iai pia wha pia ku umai le nganga la kamai a kako whal mawhau. Ia Malesi la whesili e muni. O le a lava se leanga ma tautia o loo a whiwhi malu i te tonu o whainga tau whaasese. Tau wha valea ma le pepelo. Po a mionga leanga o loo whaia e nei tangata. Le a se mea o loo a whiwhi mai ai. O le a se leanga tele o loo i kokongo ka mai ai. Ia, e matau tia le leanga. O le tele o mea lātou te fola e le mawhaina lātou wha tau nuina. O le makau kia ngā o pepelo tangata nei. O le kele o mea lāko ke polo misi ai ma lātou fola ina. E le mawhaina lātou wha tau nuina. E whai mea tātou whesili ifo. O a mea makau kia o pepelo tangata nei. O a ni mea li kukongu. Whai ngō fia o le kari. Lai ko kongu le kele o mea pepelo e le mawhainga lako whaakau muinga. Pe le mawhai whaunga lako kau sisi ma wha malia a kau kua mga o ka ngaka ngai ngia lako fulfulanga. Pongi mea lako ke whaia. O nisi o ne tangata sa lātou tau ana wina ua motu sia le vahare lei ma lātou wa inga ona ole le fina wina. O tangata fo i sāwhi o lolo le tamao a inga, sa iai i ua whaamati vaina ma ua toe fo i leo langa tuai sa iai. Sili ona leanga ona o se tangata sa ola i le upumoni ma le ami o tonu, ai ua toe li liu ese mai iai. Whai maili whai upo lusu matasi. A wā e le lei pe ana la tole i loa le ala o le ami o tonu. Ai leanga ina ua la tole i loa, ma toe li liu ese mai le polo inga pa ia sa tuina mai a te ilatou. Toi titi lava tus fai tau o loa mai sa o lava. Wha amala malama ina i tātou ele matau tio tangata nei. A whai mai ele lei pe ana lātou lei loa le ala o le amiotonu. Ai leanga ina ua lātou i loa ma toe li liu ese mai le polo inga pa ia sa tuina mai a te lātou. O le oto tonga la po le au te lenga o le leanga o le a maua e tangata nei ua maua i mai leia ti Apollo po tonga fiti leanga tangata tau whaasese, tau whaamalea, ma le pepelo o le toe fo'i leo langa tuai na iai. Petalai Yesu le whai upu lua suma lua, a ua tau nuu ia te ilatou le upu whata oto moni, ua toe fo'i le uli ilona lava pua inga, ile malea o le puaa na whaata ele ina, ua toe fo'i ia e tawhili le palapala. Ese le mata ngā yak, i toi ngā tangata whapea, e sili e ina whaapea na te lilo inga, le ami o tono le atua, a ua whaasese tangata le. Leo le tangata whainea lawa nei loa le ami o tonu, a e toi mai lawa le wali ia ma tangata nei, whaalaka ma whaasese. Ia le lawa sau noa Yesu le whaipolosu ma tonu, a ua tau nuu ia te ila tau le upo whata oto moni, ua toe fo'i le uli lo na lava pua inga, ile malea o le puaa na whaata ele ina, ua toe fo'i ia te whili le palapala.
Ia Samoa se ua tunu pele ma le loa loa o le au whaafonga. O loo whaatupula ia pēr ma whaateleina le au tale pe whale. Le au tau whaasese, tau whaavalea. Le au tala pelo ma le au whasio tangata i sio tātou tunu. E mafua mai whea? Ioe, sa le mafua mai i le pale mene i tau sanga i 5 sumalvalu wa mawai. A o lea ua mafua mai ma ua mo mu whaafi tono tātou pale mene i whainga tau whaase, whainga tau whaavalea, le pepelo, le sori whaavai, le sori tula fono, turi tangata, ma le tau whamatau, ai ua le ai mani ngā luenga le mālo to e whaia. Whaafonga lau tu Samoa, i le telo tau whaavalea pepelo, turi tangata, manei maunga ngā sai tupu, ai le ai mani ngā luenga le mālo to e whaia. O le wanga i atu i tua i nuu mai tu mālo, ai se a ina ua pūlea e ta maiti e le te a manisua susu le tātou mālo. O ta maiti o loo whanongo lango lo lātou poto ma le mālosi, ai le o le atua. O ta maiti o la fuai le sosia ma le atamai mai mātua, ma e mātatua, ai whaari lava lātou whawhia poto. O le tala atoa o loo whamatala mai e vahenga o le tusi lea sa tātou whanongo iai, o le ata manino atoa le nā o le mea lea ua tupu mai isu iai whaipuli o le HRPP lea wo ese mai. Ai tō tofu atu i tō tonu o le pongisā i le sori whaavae ma le sori tulafono o le whainga mālo o le fast. O suina o le HRPP tō tolu ia. Le wako kofo i lako ko kongo le pongisā. I le pongisā o le sori whaavae ma le sori tulafono. Whainga mālo na le fast. Makau kia. E wane tātou wofo. Langa lea na mai manino lava le fionga pa ia le atua. O tangata e o le pongisā. Whai mai sa asili ai una e le malamalama i le amia tono le atua. Ai kofu le pongisā, o kere i loa ngā mea. Ai alo kofu le pongisā, ai sa e loa le amia tono le atua. Oka. O le wha maa vai, o le ai asa o loto le nā ale sui whai pule. Ai ai mea te tau na wha amali eina mua. Ai le o lo manao, o ni na folfolanga, po se whātau nuu, po se whātau wānau mai o se whai ngā mālo, o lo e malemo i whai ngā whaapau ma le whānau po. O whai ngā mālo wa le ai se tapasā po se whaavae e whātun tonu ma taita ina ai tangata, ai ua pūrea wha mea ola. O sanuanga wha māvae a ale vena ale, ma tu ana si i leota, ma mau si osi pupue mai. Sa ninga i lunga o le ea, ai mese lava le tu whaaleanganga. E matua ofua i lava ona sa o tō awai i le vaenga o lo fina wina le amio tono le atua. A lea o tō mana nao tō teo ese atu, ma awai i le vaenga soli tu la fono to e soli whawai. E maka kia kere. E makua ka ngofo maka mafo whau. E whawhiwhea o ngā mai i le HRPP o loo whinga winga le amia kongo. A le atua i te tono Samoa. E ala te whaavai. Ai o mai te tono, ho te tono le pāki. E whia ho le pāki. E soli e le whaavai. To e soli tu la fono. Oka. Ia e kasi lava na mafuanga na whaia na whaia le nā mea o na o se tupe te lewa watu ia te o tōtai tō tasi. Ioi. E ata mai le fili sa ili ni ana pāanga. Ai mese lava taime mawhati ai tō tele ma fia maua se fsoswani tau tupe o na o e pe leo lo whaatau toria e whale mai inu mamau. A o le tua i soo ma lafi i tua o isi tangata e lo ali tau whavalea, tau whasese, ma le pelo e lumo le atua ma Samoa.
O le isi fo i tu e mawhai le loto ona o whea ni tangata popoto ma le ata mamai e fia oe au wai se tu na o le whaia ina lava i whamisnonga mea lea o lo moa mai nei. Se whaapea lava o to o Samoa e valea. Whaapea o to le na e whaavalea la o lima olo. O le HRPP mo le tau silafia ua mau tu o la tau fale ma ofisa. O le HRPP o lo fina wina le ami o tonu po le upumoni le atua. O le unutala o le neitai au, o le upumoni o le vai o le ola lea. E le ai se upumoni po se ami o tonu o i le fast mo ona taitai. Nothing at all. Empty. Wana oni puna vai e le o iai se vai e mawai se ola o se tangata. O le fast, wana o se au e wha afua sei ona le lea e le wha. O le fast e le ai se mea e loai o se vaenga wha fai e ola ma mawhai o na wha wau le lumanai. Aisea, na a mata lava i le talepe hina o le wha vai. To e talepe ma sona talepe pea. O ai la se fai pule e mana o e fia awai e kui ngā pāki. Na o fai pule wa fola fola ma ave i eini tupe te tele. Ina ia fuli tuai i a inga ta i tō lua ma le atua ma la nami tonu. O le manumanunga te le nā ma le popo le ngā lofa mo o tō vena ale ma tu ungan si le ota ma mau si osi pue mai. A fai o ni folfolanga na ini upu ma whaamatalanga ai le aise tupe o tu inatu ia o toa au. Ona mamomo ai leo le loto. A wā e le ma whai o na whaataunuina e la auli ma olo. O lea foi na fola e olo a foa wa ai. O le alele ma le wālele o le Emirates mai a rapi Samoa. O le nei lava e fiu e tatari. Pau lava le mea le nā e mana o iei la auli ma olo ia maua le lua vai tolo o fai pule e manu maloi e talepe le whaavai. E umaloa tau te leto e masani mla auli ma olo. E o lava i le whaavavau. E leto e whaia fo i se mea mo o tau. O whea au mai ai nā tupe wa umana wha ngā wha le tau. O le tau nu unga le nā po le nei o le tau o ese male HRPP. Petalai Yesu le lua petelu, mtau pe lua fa ipa lua suma lua, a ua tau nuu ia i la tau le upu fata o tamoni, wa toe fo i le uli i lona lava pua inga. I le malea, o le puaa na whaatai le ina, wa toe fo i e ta fili i le palapala. Ai mo la auli, fia me, tuala, wapako, o fonga fitalai iwa sumai wha, olo a foa, le ati nuu ma le fast. Wa sua nia e le atua le pongisa o le poliuri. Ua sao nia e le atua le pongisa o le poliuri e fai ma la tau tofi. Pe ama vai leo langa nei, wa o la tau nei, ua pei ua puna vai, e leo i ai se vai. Ua pei o au, ua le mawhai na liu ma sua atimu, ai ua vave o na le lea i le wha. O le lua pe telu, tau pe lua sumai fitu, o puna vai i la tau, e leo i ai se vai. O au, ua le lea i le wha. I le male nei, ua tuu mo i la tau le pongsa o le poliuri, e whai mo la tau no whanga e whavavav. Yep. Se whauta la Samoa, le matau tia o mea o le ao o iai tangata tau whaavalea ma tau whaasese, tangata tala pepelo, tangata sori whaavae to e sori tu la fono, ai se a, ono i la tau o luko o lo ito tonu o fulu ma moe. Ia le atale na o tātia i malai, tātou mata ai ma tātou loi ungo tangata soli whaavae, soli tu la fono. Ta pena le tua, le pongi saa ma le poliuri, e le o iese mana malama. Ia o tātou te pole, aone o tātou po pole,
tātou whaatuatua i le atua, ma tātou tali tonu i le atua. E ala i lana whiong pa ia lo mai ele tāpasa. O lo whaatonu tonu mai ele tātou fulaunga o lo whai nei, tātou savavali i le ala o le wha moe moe. Ia, le nā, pawhitai en u, tātou malu tai au nā mō nei, lo whangia i le atua, whamanu mātili, whauinga, lana whiong pa ia, ia whapenān tātou sao mai i tangata tau whavalea, tangata tala pelo, manuia la vane yaso whaftai lava. Mano, tai lau fionga i le. Ta pao whaasina to le foa. Sa fo i mani malu tai au, nei tai au. Ia u whai asto a tele o le au lo pala. Oi. E whamakara mawhasai ngai lo pala i komsi. O whai a fo isto a tele o le au toi fo i o la tau pua inga. Ia whapea fo i le au lo pala o nei tai au. Ia e vi ia le atua to le foa i lana upu. Tai le atua i lana fionga i au au. Au au. Whaatonu tonu ai pēr le ola whaatua tua. Ia o tātou o iai nela lang. Ia na o tangata lava i valea i le iloas pau pau. I le fia whaanongolongo i fina ngalo. Ia ma le a fionga pa ia le atua. Ua au mai nei tai au e tō matauina i fo i le tātou ola whaatua tua. Ia lea fo ke vai aku le au mu. Ia lea fo kala lima ia ima. Ma le li le o sa whakaapi. Po whakaapi sa ia po. Whakaapi sa. Ia o te masani ia whaataapi sa. Aso ia ua onga. E sau mai lea fio anga leo iwa. Ia o forfolanga fo ila whakaapi sa la e whailunga. O ke manga o lava ia li mongi a o ku whakaapi sa i Samoa ia mō lia ia nga whaupunga. Sa whai lea fionga i Taitai City, walanga lai ia nga kusikusinga i lunga. Ia lea fo uko e kusikusi mai fo ia whakaape sa i lunga i tato pokala. O stangata i le ma whauwhau, i lea o ina. A o le mea o te whai atu ai to le afoa. O le whawhinia lai ngofo ngei ma whakaape sa. O le ko o lua se oke. O le ko o lua o Felice ngamuna ulu mai lea fio anga o lango. A o lango fo i ir kama i ka i lea. Ua whao. Ua whao kange ai ia. Ua whao a vā ile o whakaape sā. Ile ko o lua whaipo se oki. A o upu ia e kaukala ia i whakaape sā. I whawhewhea o ngā kaukala i upu ai le maua se a vā. A lufua ia whao le a vā le sikama. Ia a o upu e kaukala i maka ukia. O whakaape o se kama poske. Ia o le whawhawhinge. Langa whai aku. Langa iai whakako whakaape. Kako whakaape la ngā whakaape o le whilemu. Whilemu, ia. Whakaape koe whamaupopo. Ala le whakaape da. O le whakaape whawawā. Whakaape whawawā, le whakaape lea ua koe oso mai fo i runga i. Ia la e sau e ke kaukala ia ko le afoa. Awa i le adu e su e sau wawā. Ai ave lea wā Felice. Lou mea whawawā. Ia on mea la ngai ke maua. E awe ke sau e ke ula mai lunga i iwa e langa kaki whekau ia. Ale ale mea wango foifua ia ma whaakusanga ia kia. Se le ai o lai, e lau wawale mai le mea ola wakule, whaafonga mai le malo le aku. A whapela lai lau wawale mai, ia ka mei. Anga whapela whaakusa mai, ngā o kāri aku lai ia lea. Nunga lai leo whaakusa mai, lai lau wawale mai. Anga lau ke fia kāri iai. Moe. Le anga o anga upu, ai kele fo ianga le ma whau whai le fionga Taitai City a tira ipa. Lea lai wha mauinga. A lea lau ke whai ia. O leo ke whai ia. E whawa a o amionga ia wha ani mai pei o re kama fo i lele. Ngā maa ila i se whale ku i kuai. I sanga mea ngā whai. Ia ai wilia. Ia o lea Mike. Ia mai se vi inga o lea tua. Tātou te tovai fo i le malu taia. Ia tātou o te fo i le ata noa te sa. A wā tātou tala fau mai Samoa.
Toi 5 minute ona tale o le itulai valu isini au sitalia. Le Viiga o le Atua soifua pese-pesenga o le Krismasi saunia le au fai pese. Mai muli vai sa fata pe ona o tau sila ma mai moa mai ai ia Viiga le Atua ona foi le pai mai o le o mai foi o le aso Krismasi la tau ia nganga ma fina ngalo ia mis foi o tatou au whaafongafonga to le foa. Le vili atu ia atatano tisa. E leo talia mai langa finala na afitusi. Ia toi vili a fwere lunga la fwere kaunga le sime. I lunga la fwere laptop. Ia e leo kalia mai foi. Au vili a fwere lunga le telefoni. E leo kalia mai foi. O whaatolu e lea na o tamawhai a wala e se to. Ai tai tolu foi. E leo talia mai lama. Pela e finale ia tia. Ia mataulia foi o le anganga o nei aso. O tau nuunga o tangata pepelu. O le pongisa mal poliudi. Lea lau te wa ai atu i. Nga le pongisa le mela te tino tu i. Lea lau koe kam whai kasia a le ai. Ya le ai doa, long winga ka fa kali o le vili mai ata tano te sa. Ia whaatalo whaata fo ia vita, whamehita. Walaki la ongo o si o kei le leia o o ina, a wā anga whai o se ko alua o se wha vale. Ia wale ai se kako, wale se kako urupo. Ia sa o le leia vita, o tūranga lava nai. Sa tauna o ia ile. Ia ai o le fautuanga lava malosi sa ave isi o auke. Ia ke popole fua oi. Si o ke ko whanga urong ko rua whai poipo. Ia au ke ia o. Whao malosi ile o whakaape. Sa. Sa o whakaape sa ula ma le ngule. O e loe le ngole a kaape. E sa ula i le ngule o iwa. Ia a whaafonga mai fo ila ia lea awhio anga ma lea lalawha. O ni makua owa le maa whau. O ka ape i lea fionga i sili maa na whaupunga lai tusi lalo. Ia atoa i fo i malpalau wale mai lunga o le tato. Maota Samoa Viiga o le Atua. Mo meo ka ngaka wola whaamala ia inga wale ilongi mea le leimangi me le angkola fo. Ia tai tangata whapena. Lea mo manta o me nei tātou maru tai au. O le alu lava i tonu o mata o lia lea o mena le tusi me tonu o le en sanua Iesu, fetala Iesu. O le pongi sa ma le poliu, ia lana me tātou te pole ai. Koe ki foi whalongo foi wo ki le ako. Ia tātou lolo le me lea alu ai whata ape ia. Tu lau arswafa whata ape langa ese o mo e fina le e use tofi maununga le kālesia. E o in matonu. Ia e swafa ia whata ape. Ua kau valea koe le ngore. Le awhena au na le tua i le tangata. E le sima ia inu, tau lava o oe anoro waro whaisio tei. Ia te awa ia o tangata whapena. I lewa tātou loa. Langa o le mele tupu nei o le mea saoa. O le si tangata. E pe i whinga le a lofa ia, pe fia ia la uli. O na ui ma le itua o na whai mai ia le o le ma le angalo ia te ale mea whai mana ia fo le tātou whaasopia a tonu le whai malimatu senga a tonu i whai ma whai na sefe mai se tangata amio le anga whapena mo le tangata whanau no whame pe a se la o me le whai le au ngana na tātou fitu whai ai nu ia mo se anga se tasi sefe mo le atua a e la lau whanau longo whina le whanau mai ia ia o sai falongo le lei a tonu o lo wala na le ola wa le wa tatou tatanoa nei o le hao ngao mene le tatou fitu whai sefe masi anga se tas ia le ala ka whai sefe ku whakaape e ngā ke ka whai e me whakaape kou wana a whakaape pongisa mai po diudu mena rea whakaape sa ia o le a ka whai ia ko le whai sefe mai oe ina ngā lau vale ia mga me ke sau ngoia ia o le nganga ka ko malu kai au ia fa la vena angono ke se fe ai ngai dai mo dia ai du long ke mo fo ma vena ko ro le ai telefo o le mea o ke va ai ia fata ape ngi o ke sa sanga ai maka i fa pe a fa ka ape ia o ke ku mama inga ngai ia nga palau vale ia fai mai ngai lunga ka pokala ia mo le la le ayala la fele ngoi le ya mo o di wo va
O kene ai aku ni menga ai no. Mau kene fia va bisa po ni. Se non hai fuki so pe. La koe try tasia tata no va mole no. Se o que fa ku vesi kai o le no mafofa. Pa wale me fai ta. Na foi la fa so ma fia o que kau kala foi. Se non ai o ia fa finge ka fuki uru. Ia tat fata teletit ia. Ia e malo fo le on sa le malo le tunu to le fo ia le fiafia na nei. Ia tatun fo ia le ato telefo ia fia malanga tu Samoa. Le va le ata to le fai malanga nei Samoa le so ata iao. Ia e ui mo mua ngai oi Brisbane le va. Ia ai tatun fo ia manuia fo ia fai nga malanga le malo le tunu. Ia o tato ia ila vai taimi o fai ngata. Ale moi Brisbane pe moi oi i New Zealand ia po fiti ia le o tato iai wa au mai nei fai nga malo se fai ngata ia tato fe malanga inga ngata le fai ngata au le tau ngata wa uma so ia sa fa tali lava e sauli va nei sini ia ma e oso ia tonu ma e malanga sa oro nga Samoa ia nei vai tau ia ele aru nga i fiti ia te aru i New Zealand ia po Brisbane fo ia le asola tai ao ia fa ia ngai o Brisbane ia ni va ale ia lu ia tato i Samoa ia so tai ao to le fo ia ele gatana pinale ai no ia vai te mine ia tato le finale ia o nga fo i me tu po no le tato vai i forfulanga sa fai ele nei fai nga malo ia o le forfulanga ma le forfulanga ia fai mai ele se fe de va ia vai la ke no mau va ia sa se va ai po se fe de va i mo meu pamatalanga kau pupungi ele loko leanga ia wa bela loko leanga o fia me ma olo mo le se ka ko va le ia de la ka ko se kula le va ana mai ele hita pipi ma le fionga tai si se yo la na to e me se va o la to e me se va wa fe malanga inga le mamalo le atunu yang al pawal va ala e ma fai ngala ko e ma va mo we no va ala e wa no fai va vena le e no mo va ngimo le ke vai ko mo ka space fingale e ke anu lo ko mo le ole lifi fingale ka pungi fana ko sau ma le mo le asu ele me fa ko no mo vinga me ngala e ka ko ke minge al feo so e ko asu ke mo fa ko le New Zealand ale le pe fa fenga o New Zealand ko nga ma anga no ve ke minge o va ala va mo me o va ka nga ka pepero fa ya ka fingale o fofongia ya le ke vai ngeni ma ki fa ku le va ku ale si me o fa no mo ia ai no so le ole makua fale ole makua pa kio ka o fa no ngoi ngai menenga mai ngai le ko Samoa so le or sa o ka ka ole makua ai pe ko ai no so le ke ofu e ale la spe ia le spe ia me fa dia e le ka ko va ai ko so ka ko mai kai pole mia ile u fo fa ka vale es el makanga le me ka kere va ia malu tia sinta koso o koso por pale mia a percagia le na sa le pe percagia que le va ia o koso a como unha koso a ele faria ka koso se me fia koso faria ni mai en allo e finale e tangata te ia tato malo o le kele o fo mai o le mau ko sa movi inga le tua la ko ke mai ka o ma ka dia fa ya ai no o le fesili fa fenga e loa e sa vali loa ma ko dia o mene o mo tum tapanga life le tato yo lai a fa e koso o e pe koso fo ka mai kai pa le mi val melenge ngale koso al melenge ya wa ku po e mai koso pa pe mai kalo mai angalo ya la ko le makanga la ko ki fa dia ko le makanga o Samoa fai wale fai nga sabadi fa ma vai ma ko fi la ke le ka mai ka e ka nga mai suil pa le mia yo a mai ka mai ka i maro losi la ka mai ka i la mai e sui
ai marolo ia le menge oi so ole sina me afinga le langa le fia sawa tanoa fia kala ngoa le news le nga fola le million ai ave ma fa no fa pe fola le million nga ave mangai ka meki ia la kapiliki ma ko dia foi ka ko fa ku nga ko fa mua fa ko mai le fionga le kai sili atu le epa le lima se la wafe ia po nunga ku fo po le million ala wa fola e kama ia ile million ai ko ku le video la la fa ku lo fa makalanga finga le ole maku ape pelo le ka ko laudi na fa ilo fa makalanga nga uma le fiu ngai ka kai su ele video se ka wa ku ngai ka me ke million le aso muli on masino novema ila wafionga le ata noa ma lo lava le soifua manuia ma lo le folau ma lo fo ile tautua tu no ata noa ia ele fai titia le vinga ma fa tai le tua anu ia la wafionga to le po ile nei taia o tato feilo ai le fia ma le manuia nei foi taia fo pa pena foi ono fa talo fa tuai loa ile sunga ya Mike lo to va se to Lucini Australia le nei foi taia ia le ngata i leo le pai maulungo lo tato tino ina mata mama tutua ia o le lo le tato tino so se tafo le nei lo langi mau mai tato fasala launga le nei taia ia ai mese foi ia le tapo inga foi o tup mai ia mana maulungo le tato tino ia ilunga i upenga tafailangi ia le YouTube ia male apio folinga ia bia mafaatai le lofa o le tua o tatou taunu mai foi ia i le aso fai o le nei masina pe on saunoa enu nei masina a fulmantasi o le tausanga lua lua ia faatai le tua le aso atai au tatou tuvai le masina fai ia ole nei foi tausanga o lo tatou savaria le teimi le nei ia malo faatai le tua i lona alofa mlonanga le leo tatou tu e whelo ai. Ia, ili nei fo ia so fau, to lea fua ma anu. Ma no foi so e fua ma le langi mai, i lau fionga le atatanoa te sa, lewa whalima no mala watu le maua oe nunga le messenger, le maua oe telefoni, ia le maua foi oe nunga le laptop, ngā whaku lea inu. O le na mato whaasoa nei, i le mea e o ai tangata pepelo a mio leanga e o ile pogisa ma le poliuli ta pena Yesu mo lato le la te mafau fina le atatanoa ile ta faso ana nafi le na no va pe se toia na o mai se fam talatu me le nei le miliona tala le na fola le na fina le na sala lau solo lunga e fiu su ele video o le toi maua wa maua ina na video se fai tu se tala wa ita te muso fai se tala le se fa o mai al temi le tole folo si pele tunu na ma u foi le temi na fa no ai le tai o le vang fa o le tai fono le vang fa pu fai lo pule nei el tato malo awa o foi no mata ia pe tai ane ia ele masani ona o pu ese me ole amata leo na ona sotai mai tangata na mai mo iai ma fasili mai pole atonua ia le mele ia le me foi la le na o avatuina ia tato telefone ona leo to fiu nei fatali ale lava na saunoa ia le tai ole fatu tua ile tua Samoa tasi wa uma ona ave ia le miliona tala wa uma ile aula kapiliki al tato tunu ia ai pita yanela e o mai ale temili ele o to ia se upu wa ia ile vaengale na po feme wa ilo amana wa e masani auna longuina foi le ia le autostala da va pe uma na paise po ai fa pene ma ole to inga fo ai te le fa pene e masani ana fasala lau le nei ele malo o le wa ave tu pe telelea ia wa fo ia le alo faiva o alo fa na ole tunu ia la tu ta longa
Ele vai ala si ai se po a mai se release po le o na ave se tupe po tulanga lava tulanga fa pena e o mai la te milene ele maua se ele maua mai se fa matalanga alo ia mai le fainga malo o le melena le sa so tai me tangata ona o le fia I lope fa maonia I li poti ho I o telefona me fa pena ia e mo ina va ia uia ia ai o to su e ku ngeila le a fo ile ia le a fo ile ia le video le ma le ata le sa fa sa la lau mai ia le sa no anga le fionga ile minsta ia wale ai ia al mele ka ko ke lo uma fo ile to le fo o ala va ia sa no anga e fai ai lunga por kalame fa pene e tau foi na mala na mai ele televise wa o lo ye tu la kono fa na yo ye foi tato televise fai se por kalame foi le fa pe umo na fai teu fa le pe tasi le vai aso pe lua vai aso pe tolu vai aso pe fa vai aso o lai teu fa le ya ye le copy o por kalame wa mele na ma o foi e foi ma tau na vesi e foi se vai tau ia nga umal programa mentual programa tasi tasi le metula tasi le minute awa o tulangale na ye se programa tolse full minute ia e tolse full minute ia pe tasi full minute o vai ale fa la vela o man fa adi le programa ona e fiu lole to su e po fe wo ia ai muliane to e pia mai le programa to e pia mai programa ai kilo wale toa ia minute le porkala wale toa ia ngai Lolo le ila me umu fa ia e al me fa mai masanya mai edit e se la ia fa mentalanga po saunoanga ele sao ele tala pe ngai ave ese edit menga e ko ilunga ole a fo iole ele ole o fa mau monga fo ile TV e ma fa ana mai mo ia tanga te so steam te mana oi e peta ia ele ole tulanga na ia to le fo ilo tulanga nana ia le asol por kalamele ma saunoanga sa fai ai wole wa avese ona mela na wa avese por kalame e avese lo ese lo ia saunoanga ia te lo mana o tu ilunga ia na ko ku lo le ilunga mata ia le mamalu le tunu ana mela te fai atu ai se me fa maoni la na me se me fa maoni la le na tulanga ho ile o le fai o saunoanga o uma na mai mo i tangata ai uma ko kipi ese ko kipi ese ko kule ki kilo le yo wale ko wale to por kalame ai e tasi le tula tasi le minute ai ki kilo ko ye ia pe to fase fulu minute pe tol fulu no minute la to no minga kele ale mele wa es e pe tulanga la fa pena le yeile le matau pule pe ona tala no ye to le fo ile nei fo taia tai pe le video le finale le fa casale tala no ai ta puala ma la uli e fa le ngano morio ia ole mela te atai na omana fa le ngano morio lunga ia ai metodia ole asa pu le live le vanga le fa nganga modio ole mera te ata o mana fa nganga modio ti sa piero le video ya le fo modio e lo atresu langa mo kwa le anga le fa nganga modio entry e finale le vanga le ale la to le video ai ko amenga le video dunga ya uftawen mele te sa no ata no o mai ngo ia duas fulmingo que era o KPS e fa pena foi lá nesse foi vídeo lá né o de mena le e finga le o teatro e TV e fa casa le fa mai bene ma tau li foi ata nova leva na manager ninga le TV tolu ya fa pena foi TV tasi morsida fia foi le tunu o esa e na lua foi fa a tangata pule foi sava ia TV na tupu se me fa pena te mi wa e ia TV o le koe be ese ni mesa fa ndungo ke mesa ai ngalu e a o be e mali pule
I issues fa pene ele mafai awa ole me moni ama fa maoni usa wa ole ina le kungu usa wa ole ina le tunu pe ai fai le me fa pe ole me fai na fai e ma fai na fai o mo le fa maoni le vai ole tangata o lo fa ngayo ia se a foi se organization pa pe me o le fa maoni ele te tau ona faia ele te tau ona faia ele te tau la ona faia wai ele o se me fa maoni le mele na man tu foi o le tele o foi o atane e fa moi ele tele o tangata mai mo wa ngalo ai what the fame o ele ma fu mai ele mele o defamation what the fame o lungole ole porkala mele ai vai lá ia tunu e New Zealand tele mata upu fa pe tupu New Zealand e le mafai ona fai ese TV po se newspaper po se leitio ni saunoanga defamation e defame mai tangata wa toi foi makwa ia la ku fai lo ele a foi ele malo fa salanga le fa salanga e se ilo le sengi ele ko fai ala TV pe a fa pe la fa maoni me fa pe nei le sa fai ele me fai no tangata na so to fai se si me fa so tu la fon o le ala le sa no ngana e fai ave mala vai i tu ton ole a foi ole fa msinonga fa pe foi la to le foa ia le le fai por calamele i New Zealand awa to e alu ngai ke koi kilo ye lunga o alu le asona na sa util ai por kalame le sa fai masina ko e paua por kalame le ye lunga ko e por kalame o le aso a koi o ke topa le aso mo va aso lo va aso lo kolu va aso lo fa ai kilo ngela i fa so longa por kalame nga le ai mas content o yai o me sa fasta la me sa fasta la me o tau tu inga le sa ye wa ve se wa ve se feo ia por calame o se tema feo ia por calame se tema le se me le ai se por calame foi le o cuso le ai me se por calame foi le o ai foi o masina ne o novembro le fai ia nga e kasela lo mana wa ave ese fo ai makau pia sau noanga foi le tau fale anga tangata le fai ai lunga por kalan o le mela na foi le ia wa ia o faftai atua foi le tatou por kalan o le ai aso uma o lo pue ina ai matu ai lunga o le a foi o le penga o le YouTube lem fai lana fai ia ka ko foi da so le ele se por calambe foi le fa pena o iai ele tem milenei e tau fiofi malava ia mesa poina boy awai le la te fa lo ngatu le si por calambe le sa mai oi ia foi ele sa mai oi stadia ia le foi la sa no ai foi ia le fai por calambe le I think po ana nafi po talaku ya le sa makua ia i fo ia la ufionga to le fo it'll be very interesting to me pe auto fo ina ia pe o ia lai dunga ia tua inga ia sa fa ia la ufionga le por calamele na ale melo te mata i tu ina to le fo ai le umalo sa noanga atanoa ai le umalo sa noanga ai pina un sa melo le por calamele na le okay aka te la tunga e video wa be se uma video ia to ia video ia fa le anga be me na te lu ai mo mo fiu na vale pala ai le me pala ai e pala ai wa tu si fa du atu loia o le bela le fe tu le fa mtalanga le me pala ai lo te fa mahoni upo le tu mai fa mahoni longa renga fa sala lau te ko pe dunga video se ka ko finga wa o lo fa le nganga o le kele finga o le mala malamo tangata ia to le foa le ala ko fa le anga to le foa le me tu pu mai
ia le ala whaafonga le lea tangata, e whaamamnama tu le fua le upo le ola ia le atou. Ia le lau wani ange o kou mai ko ke vārea e kala moa i upo le tuspa ia. Tō te nei loa se pau pa, ngale kou fia e whaaleanga tangata. E apea ko mai e me le fionga pa ia le tua e whawhanga i tangata e nungo mengi o televisi. Ia ma batu ai upo le lei mo nei tangata. Ia le lau o tato wawa ai ai, le ama o toa e ve ese ai. O ko fefe to le fo, po to fefe tu la fo na Australia. E fa pena foi le ni ide o sabea. La mo ta ve ese video. Ai va ai video e tau talento le fo i lau susunga. La vai mau la vai dunga. A mata mai le roi teimi na fasa la we to le fo nungo televisi. E le ai ma se video e avese ai sea la ngo le wa mi tonu na. E ke avese aloa wai lola tangata pena sa no ata no. Yo. E ke avese aloa a fai te live. Ya o ke fio la vale a live marco. Live male me tono le tua wal menga le ngai lo live pe pelo ya walangi me fen wal tv a casa e live me disipo ave ese ai sia ke offo kai ka tato po kalame ele eska ko po kalame vinga le pu e mo mofta ave no televisia tatano e live la tato po kalame ya wa foi na le a o sse wa pa o sse ola me fen ata pe ko fa ko ese me lu mo le tunu wa sse a fa la ve kamange e buso e fa ko ese mele ku ese se ya fa wa sa no anga tata no mo le no ya mano telefone wa pe o sa o na le me a we to tele lo pa mau ola mo mau ola mo mau e le no winga e ai ma se winga ma e te sa we ko ese me o mo ne sa no la i lo le na wa e ole ngi na le tunu i lo koe ka suia umo mai ngi pe ave ese uma mene e pe ave usa i foi mene o le foi la no vai o le foi la no vai le la unga le ale afionga le ake pikopo i le pona po o le taimi mua le o vai e lunga le ole a foi le YouTube i le la unga le ake pikopo no va pele o le o uma na tau teu e la o fionga le matau ale fo tu lio sa tu ilunga tu ilunga ia le lau o le lau Atua tu ilunga no fa pele ole ai ia la mesao ngaole ngai o inga le na fai ele afiong ele aki epikopo I o ia fo ia tu la epa ale o tu fa mana tu mai al tangata le na tu o ilunga ia le ata le o tu fa mana tu mai ale mena tu ia wala ia o fale au ngai na le tangata fale au ngai na le tangata ia le fatu esenga le uia o au wala fale anga nu pito silio na maulalo le uia o wala na e le afionga ile akipipo ale fo woto mai lunga fo le ia e fa mama sania yo e lona winga la ia te ua ele ai ma se tofa o ye nei tangata I loa fua le mea sao fua le mea le sao ma pa wa le mea ia vai lo oso le ni la ko le fua fa le anga ia le la ko ku lo me le fa mo ku I kanga just exactly o la una na tu ye na na fito le fo ai o te ma fana lava uia le wo ma ne sao noile ile a fo ile matau pule wa umai fo ina le la vai tau pai ni tangata fo ile o ke le lopo ai ku ai ngal video ala te va ai al temple nei o la es fai ale sa no nga le fionga ile ake pikopole ile matau pule nei ia le fo ko ku mai lu o nga pole ngo vai ko ku mai lu ye no va pe lona se maka o ki ale film maka o ki sa kangi manga me ia ka mo fai le ve ke inga fo ile o se tu lo o le file mul tato tu no ule ia tau ma fai su se me ku po le pisa tu po fe vai inga me fa pena to le po mo le na pe na ia pe le o mane fu te fa ngina mai le mata pule o le fa manga la vai ia mal na Samoa ai messe leva tama matina matua o lo tapu ia fai vale me tono le tolo fina wina o le lana matu le tato po kalame le solua o le mai aso le otea
e se ana nafi. Na watu le tatu poka la me. Na toa tuli mo sun yolo I luma le maota o fina le a taitai sili atu le epa. E whaina na I fonga e tusa ai mana saunoanga na whai lunga le a whai lunga le TV. E whanuma luma i tu le epa ini tusi sa ia tusia tu le epa e whase tua nganu mal tofi pale bia. Ai tu o tasi, ai tu e tusi mai tu le epa e le ai sesi o le HVP anga waa. O na whapea meno sa noanga uala wa pale no. O le wingala lau tala atatanoa e whanama lama e se na mea. E le se tusi na tusia e le ake kopo. E le ai se tusi na tusia le. E le ai fo se tusi na tali mai tu le epa. A o whaupunga ia wa avea ma mea wa sao whanga ira ki Apollo. Wa whaaleanga i tu le epa misionainga. I le fia pale mia, le fia nofo umi le tofi. O le ala le leanga o le saua to le fua luma I whaamalama I tangata. O le mea le watupu nei, e ta tau na lato whaafetai a Mosignolo. Ua a mata e Mosignolo se a wala, e ta tau na ui mai whaife au karpe pelo I ai. Whaife au I alu wala ko ka le pēr le whaavai, whaife au I sei lalo le whale ie. O whaife au ngai kaunga mai e whaakingo le fonga. Le ua whaakingo e Mosignolo se mea le lei, se whaakai ka inga. A lea lau a makangenga sau ki a Apollo, e leo saula, ai pi e sau, e sau vinga le fasi e le aki kopo, a lea nga sau le aki kopo, e sefe la kou kala peru. O lea lau tato wa ai nei le mea, o lea lau a manino, ua te tele tangata ua malama, e le ai masesi e mana o e whamatala ni me whape nei, a ia malama se mta upu. E o lea lau mene, ia lau a relieve le a fionga le aki kopo, leo a relieve wa sa ngofo ia malanga sala ke le o le whaio ni whamakalanga le sao I lungo le ea au whaafonga Samoa a o ia le aki kopo e le tawilo e le sesio o lau ka mawhale anganga o do le foa I lalo le wawainga le aki kopo ai kau kala to le foisia langa e awal ta maa martina leo ke kau kala e awal ka maa oi o le afa pongi sanga I o maku le whanu nongo me kiau o lo wawa ia Samoa o le whamakalo mea sao. E mawhaila na koe ave o le whamisingonga. E mawhaila I menge. E le mawhai. Paua lako me le whai kemingei. O le kama whai e whaaluma tangata. Le ala o mga whaaluma ia kule epa. Le kai siri. A le lali liu mai whaaluma mo signor. I winga o tangata nei. Me la lea. Paua ke le whai au karape pelo ia. O le mali lia. Aisea. La me ngale furko inga leo. La ngale wa maua I malako. O kanga ka uma sai lalo le fale ie le sa whail kau konga le son wha mai su kula whongu. E ka kaunga o uma lava. Mea ngā atanoa wa levanga pese e koe le moko sa mo vi ingo le tua. O mai e whaise whale leinga. Whale lei le tunu. Whale lei wa levanga pese aku. Whale lei sa kam whailoku le epa. E whale lei ai o mo lia ai ku le epa. O le ai pese aku ka kou, o le a le whinga ka, o le o mai e whaise loku whaale lenga Samoa. Whaale lei. O ngā le sao whanga lolo ki Apollo kau whaale hanga le whainge. E le ma whainga ngofo. O ke haru whai au e defense le aki kopo. O ke haru whai au e langa o lau kai e to le fua. O ia kai ia le ka le sia. Alan me le whai to le fua. Whaile mea sao. E sila mai le koe, whamasino inga o e to le fua. Pea e le kaukala me ngai. Ia le alamu kaukala. Le alamu ki lia le ea o malamalama o mamako. Le esi kakakoliko e le o malamalama. E le fai sesi o sau apius mai au pos kakakoliko o sau whabe. Le hai malamalama le le. E le ai esi kakaka atatanoa e sau. E se uma. E le whapea pale mia pe ake le se uma e o lava tangata. O ana mea lau ki ngifuia. O lea se lako sao. Ano whai sao to le fua. Wha mamlama I kangaka. Wakilia fo I Mosignolo malanga mea ngawhai. O anga kala sa whai kokong. O le wakilia. O lea resi mea ye. Ai ala kangaka le ai ngofo male anga sala. O lea ngai loa sa I kokong le whale ie. E sori kura fongo. Me se whai whiau anga whaile loku ralo ke roa lako sori kura fongo. Ana wole mai e admit male aku. Wasi se. Mena ngā tatanoa, o le pokalame le Maota o Samoa vi ingo le tua, o lo karo sanga aku le malo, whaise whale lenga. Mangua le ikuai,
O le kuai lava ko fai se fa le lenga o le kungu. O le kuai vinga o mani mangu ye Samoa le ra malepe ko le tunu. E fa pe e malolo ma ko atatanoa. E ka kau ma ko finga. Kofi ma ko le ko finga o le me ko lang sa finga man vai ke mo Yesu sa finga Yesu ma ka nge. Mena na le ke fa kai fe atanoa o ngi bengo ngi isu ya. Ya o ke le lo sa fa pe ka ikaya. O ai la le ku o le video le lunga. O la konga le fa le nga le ku. Nga umma kau kala to le fo da songa ma umma ya. Umma. Yeah. Ya mama mahafut ka ko po kalame. Mano ba ai le ke le o kau fa le nga le fa inu ngi me po kalame fa kala pelo. Ngalo, ya, te tonu ya pe fo yo na sa no le fionga de ata no ti sa na uva ai lava le video na fionga le ata no ti sa ina wa umar ta so po kalame le fa mal mala mai to le fo le ifonga mo sengion ina uva ai o to ya mai le video ya sa le ya ai o ta te poli na pawana o me atangata ya fa wa pawana me sa wai satani sa o ti apolo na le fasi fa umatia ya wa fi wa fas ye va ye kwa ya la au le ya ku da e pa ya le ai no le si sui le fai mai o finale o e sua fai Maria Pota e fai mai finale o ke pelo ya a fai ke lo e pelo to le foa la mo le ya le ki alo o ku la fo mo ave to le foa si o ke fai kala lusi mai bia a ngo o fai kala i kala o fai kala i kala sa wa ai maka o no pelo no mo le le va ngol le fa masimo mo ni ai ko le fo fai fa punga ai le ai le wo fai aku e se fa makalanga ina fai musiol e le ye se ngakusi nga fai e le ye fo se kusi ko le epa nga fai ai wo ngofu ma fai kala fa akupu ilunga le ara ke manga o ya mala malama le aku nanga le wo se ka ngaka le wa kele la fa sala la le wo le me fa mai wo pa ngo le wo le me fa mai e ki fia pa le bia le wo le va fa ya ku kai kai o le kalesia ala mangi o lo pope e sa nge ya fia se fai fi au isi por kiki ya le mangi o le ku la funga mai ku psa e sa ya me ko nga le wa ro i mo siolo ko e mo boli na ngai funga ai sia la ka nga kai vai le ya se si ko ai fa kai ele a ko waso wa fa na ngai funga la fa pe ka ngaka wo fa ku pu se kala se le ai so le ai a ko lo ko ke fia sao ku la fongo ma ke mori o ko pe a ko mori nga ai sia wa i fo inga ko le fo na ka kala ko le fo sao a lu mori ko le fo nga vai fo le ai e ko ma wali si fa le funga fa do ko le fo ya ai e tu nanga na le te fa ya ki ka ko wo me se sa awale ngali bunga mai dunga la va ngoa e me ka kioi la ngai faisi nga makuia o le menga fai musinyolo ya ku epa e makua makuia se kai o le kalesia ai fai ngi fa makalanga le fa vai pelo no mo le mu ya o me langa ko fi fa no ngoi ya okay pui ida me kongo le ku a fai da me kongo le ku la ka kala ku e kilia le ia loa ka ngaka ngai fa le nganga le ku le pa marka ka le kalesia ya a fa pela ko e fai ya nga ko loa e mo li ai la o ko menga ko ka la i ka se do fa sa o ko le for ke mingi ai ai las ka fa sa la nga ke ko e fai ka la le fa pe mai wa pa le mo o amenge ya la la wa loa o ma fa sa o le so lang fa sa o ba so le tanoa la so ngai fai ka o le ke le ai ai las fa sa la nga ke ko e fai fa ka la fa pe ngai ia wanga fa leanga ne mong ia pior kalanga te tanoa ele fa pe va le ni fa nga o le fa mal na ma a ora se ke ni lu ma e o so mal po kala mani ngi sila po amerika fa mai o le fa mai pa ke le ma ia ka ko volo fa msingonga le wo makilia ko mo ko Samoa Viiga le tua ana wo ko wo fa leanga a ko sa nga ke minanga ko ke le lo ia ke mi ngi ko sa ia pior fa manga ku na ngam ka pu te tanoa ya malo atu le fo wai uso ia de lo ai le sa o mal se o se finau e lo ai le sa o mal se o le winga la fa mtalanga to le fo fa fe kai
o ngalo o mau umatala o mana fai lunga por kalame nei o ngai fa mau uma ele a foi ele Maota Viiga o le Atua ele peila ke lo por kalame ie tau fa leang ngai alu ai ko nge ko va ai makau kia le mei ai wa ave uma ilalo wa kape si sa ngoanga e ke lo ngo fia wa por kalame ia e lo ar kaimi ole kasi le kula pe luai kula ai lo la por kalame kula ai la ku ko pe ko lusu lo mingu ke la ko ia emang makau kia la me o mang fa ye na por kalame but in the melana o le au te ioina ia le mau o le tala noi me sao ma me moni tala noi me sao ma me moni e le foi la se me o le atato popole i kua i le anga inga le o lo ai o fa o le fai ko sia ka mai fa ka ya su o ko la ko su o ko ia ai o mai fa ai o mala ko por kala me ko kula ila ia nga mai lai o le ako ngai lo lenga e la le fa mao ni le o lo ia i tuai e le fa mao ni tu sa wa tau ole fo ia i le atunu tau ole i le atunu ia mene ia ona e fa no ai le a wa le ai fa mai ia e a foi pepelo ia ma pe fo ona ia le fa le tual na moana na le fa mai ni fa mai pepelo an ma nei tele talana ai lo e pepelo ia lu e ka ko i le fa masinonga ole mai me o ina la nei lo le moni ma sa o me fa maonio o a fo yo me ia ole mtau punai le ole se fa mtala na tole fo ia ele mtau pu pe na lua tal no ai a tal no ai le nei tai moi ia o tu langa na atatano ele manatu maulunga le o se emerta taimi ato tele ni tato news mai Samoa ia tu le avanon nei me sili le wata pa ia tu langa le e vinga ile tu langa le ia mosignolo ia nena tato te pui o tato taitai ia tato pui o tato taitai e fa penana tato pui ia awana i falanga ina inisi o tato taitai ia le ala wa batu ia tara sao mal tala moni mal mena tupu ia malama mai ia pui e tato taitai ai le fa pe ole ave ma mea a umana sasa tu le epa sasa ia mosignolo sasa tu le epa sasa mosignolo e tawana ia wala tau fia tanga tau faleanga nei uma faleanga ia le la faleanga nei mosignolo ai sia langa leo wo malama le mena tupu ia le lo fai atu ina auto mam ai le tanga te to sau fa lua i loa ia longo vinga loa te tau lona tato felo i tu da fono ia pe tu langa na finale a tatanoa le ot vai atu a telenta news ia le lavar te mi fai ai pe si me te na sau ia ia fa stai a telefone pa wala me tu fa po lona le ye lo tel tonu o isi tangata ye a fien mta pule telefone e lon tangata ole fa tu katoliko e lon tangata voi le kusala sa kangi la ia re sa mai o so mai ia fo ia i fa matalanga nei le talafe ngai male tau elon tangata katoliko le fa nga mai le lafi mai tuo o fake pages nei ia fa mai tu ai nga fa pe nei ia tu langa le na ia mai tau ia sila pe fo ia tatu tunu a wale tele o tangata ia fa mai ia fa tionga nei o tangata la lafi mai tuo e le fa ia mai o la tau tangata pe ia la to manatu fo ye alua nei fai tio inai la to lo no winga sa o le tala fo le pala o le pala ia me ma fuai na le fai ai o da to mai tato le ma le fina le video le fina sanuanga le sunga ia yo sea yo sea mai tu ai ilunga le video o le fonga motion o manam la mai le o le atunu ia mo lo tali atu lo sunga po lo fionga foi osia ia e sa o le leia oe o mena o mea famsinonga ia a tele ni youtube ia lue vai se lo ia te sawe ia tole foi va tu le video ia fa penale fa ingol mea e le va ku fu me ia fa mon moli osia le va tu dunga e le tau mo fie foi me ia e tilo e ke kilo le milion atala ele valea tole a fua
e se ngata e mafau fa pe e mana o me fa pena ia lai e tu la fono o ala na o mea e le mafai ona e oso pa mai oso mai e fa venga so e fa si a ku ia tolefo o e mala ia tolefo o sorry ka lo fa ia o uso ka papa o ke nga me ke sa wai ia e le ka ngo fie me ia tala no tolefo mai le ka ngo fie foi upo tolefo e fa sin ka pe tala na penale ata no te salo ia manuia o news tai ia le tātou angai lo i tātou telefou ia o le nei foi tai au telefou o le nei foi tai au o natu le lango mai le company le native events and heritage ma le town area services i vai tele masale ufi i le sana le complex numero telefonio le 2552 2552 pitu ono valu fa o le emaili hjfaolotoi@gmail.com o le company ia o lo puleina le sunga ia tu le epa ma le feltua ia Catherine faolotoi fa so tai mai ia o le ala pa so to fa la velavi o fa tau nuina i Samoa nei le mafai o no to malanga mai ia ona fa so tai mai le numero na e le sunga ia tu le epa ma le feltua ia Catherine faolotoi e fa tai tu foi le HRPP supporters group ia ma le au lango malava le vanga fa fai le HRPP ile ai tele me le pone ile se tete o Victoria i au se talia telefo o le nei tai au o le so na fina fa sala la walo ia mai ai le tai tai o le vanga fa fai e pui ia tau tangata le HRPP le mali wai le o le fionga ile di fai pule le tu malo vai monga tolu le fionga ia tapunu Nicoli Hang i lona Maota i Vailima muliane na o mai ai lea i le fale mai tele i matotua o le fionga tapunu sa filfilia e avea min sta o tupe muliane na toi filfilia e avea min sta o ngā luenga te tele a le malo ma fela ua inga e le paia inga se fulu maleono a le pare mene a Samoa na urua i filfilia tapunu o se tasi o faipule e to lua o le palota tu to tasi le pale mene a Samoa e lalo le palota tu to tasi po le individual voters roll i le tausanga e lua pe maletasi i le saunanga tu le apana na fina ia tā wai na whakaro ato nu mai tapunu mai New Zealand le vai aso nei mai sana malanga mo sisiaki whaasoifua ma lolo ina i New Zealand ma uia o se tasi o whaipule sinia i le vanga whaapuvai e pui ai a tau tangata le HRPP. Sa o ina tapunu ia o ngā pelela malisi man kolisi sangato Josefo o le University o New England i Ausitalia ma le University o Waikato i New Zealand. Ma o se sui ma losi tele o le kalapu malisi sangato Josefo. E mariu nei ia le fionga ia tapunu o ono se fulu valu tau sanga o lona soifua ma sa fai poi puatu i lona wharetua Doris Young, mai toa wha o la alo. Wha mese le anganga o le tua i le wharetua, le nofo alo, a inga na lua, wo mai e masani. Ua ngai mai nei le wharetu apa ia, te leo Amerika Samoa le Star Kiss Cannery, e whato sinatu i la tau e whau, mai le porkalame o le Tibet, a le University ao a Samoa. E whawhai ngā luenga ai nai, la tau, ma o lo iai o la tau to mai whapitoa, i ngā luenga o le welo, o le palama, o le wha e le tise, whau mea whale, ma whau whale, ma isi ngā luenga e whai ngā luenga ai, i lea company. E lei ma mau atu, na malanga whapitoa ma iai o fisa silimia, o le Star Kiss di Amerika Samoa, e whiloa i ma whono ma le whaululunga, o le University ao Samoa, le fionga ai ono professor Alec Ekeroma malona ofisa ma na whai ai se mabibienga i ni awanoa whainga luenga i se whainga whaapaanga i lea tana noanga na whaamai ai ono o lana whaamua o le whaamariaina lea o le mana onga o Samoa nei i tangata whainga luenga ua pasi e whainga luenga ma tina ai Samoa nei la vaia pe tai i lona manatu te le ma le mawalunga o le tatomi o nunga luenga i Amerika Samoa o le whaafita uli le ngā. E lua afe tangata whainga luenga le Star Kiss ai o le 20% e o atu
mai Samoa nei. O le whaunga lai le masina fo te sema, o le tausanga nei, o le amalanga mai ei sui o le company mai Amerika Samoa, e mātai tū, a wai ma whatala noa, e le au whaiu o le nei tausanga, ma e te tonu le ripule, o le ato tele, e mawai awa noa, e whawhai ngā lue ngai ngai, a e meise lava o whamanuianga, e maua mai ai, tutongi e maua, ona o le leleu e tukuio ingo tupe, lea e tafi le tāla Amerika, ai dua tāla o mo fusene tupe Samoa, e maua mai ai. O le teimi nei, o le tutongi maulalo i Samoa, e tolu tāla i le tūla, ai o le tutongi maulalo i Amerika Samoa, e 5 tāla ono se fulusene tupe Amerika, pe se fulu vantala Samoa, i le tūla, ma o le āwhesoa whani malo si fo i le universite, i le papa i ngala, e una i a pēr lea whaamanianga mō tangata Samoa, na whaamamafo i e re pule, e le na o le au a onga i le tire, o ave i lea portome, ai so se tangata whainga venga lava, o lo iai, le poto masani i a ngā luenga, o lo whaamau nia mō Amerika Samoa. O lo talia nei le malo Samoa, se teimi e amata te tala mai ai le malo New Zealand. Ke o inga i le vao New Zealand ma au se talia, e le mana o mi ai se pe mita e talo sangaina po se visa, e a sia tuai e nei tangata Samoa, i a New Zealand i se teimi whaatapula, ma toi fo mai. Whaalia le minister o whemaranga inga le malo New Zealand, Michael Wood, o lo talia nei le sainia loa o lea madienga, i le va o atunu e lua o na mata loa lea o le visa free travel. O le polkalame o le free visa travel, mo New Zealand e whaapito lava, mo na o tangata Samoa e masani o na malanga i New Zealand, mo a sia Singapore. Toi fo i mai ai i Samoa nei, pe o tangata fo i o lo malanga atu, ma toi fo i mai i ngā luenga i le va o ofisa o malo e lua, po le diplomatic and travel service. Matangata e malanga i bisinisi whapaanga. O le foi visa, o le aava noa e whao ngā, e se whainga whai pēr, ngā i le lumanai, ma o le a toe whaamao ni ai, ma le toe whaamao ni ai nai, le toe tau tālo sanga o ni pēmita e malanga tuai i New Zealand. O lea madilienga na whaatala no ina e taitai o malo e lua, o iei le pāle mi o New Zealand, Jacinda Ardern, i nai masina e le i mamau atu, ma le pāle mi o Samoa, fia me Naomi Mataafa. E whani tino maliu o lo tālia nei se po mai mai pinti na te whātaunuina ta o tonga whāpitoa a wā le whāsolonga o suenga leo i le mafuanga sa malili wai. Sao noa le sui komisina o le matanga luenga o leo ma whare pui papari i Mona Lisa tia i keti ua maea o na tui nātu se tālu sanga i le ofisa o le Loia City mo se po mai whapitoa po le korana ma ua maea fo i o na tui nātu se tālu sanga i fiti mo le nei wha a moe. O lo tādia na ia matanga duenga o le whaikua malolo ina se li fo mai whapitoa mai fiti e whaia suenga e tino mali liu o tangata e Masalomia ma fua anga na mali liuai po le autopsies. O le malanga mai o le fo mai fiti wa loa tausanga o whanga soro lea polkalame o no le leai o se fo mai whapitoa a Samoa e whataunuina i ana nei ngā luenga. O no le leai ai o se fo mai whapitoa i Samoa na te mawhai o na whataunuina i tu a inga o suenga o le tele lava o teimi e fia masino o tālia e a inga mawo tino mani liu i le whare maniu a o tālia ai le fisosani ma se longa lava e mai e suenga pato a mawhai loa o na ave i tua le tino maniu mo le whare lau singa. E le vā o le whā se fulu ma le tolu se fulu afe tā la e masani ai o na au mai ai le matanga luenga o toifua maloloina se fo mai whapitoa e whaia le nei ngā luenga. E toi au mai fo i lea fo mai pe a mana o mia e mōli mau i whai unga o ana tō suenga i le whaamasinonga. O se malanga le komisina o leo i fiti i se whonatanga ma a mata whaatala no ai loa i le anga i mai o nei fo mai fiti
mo le nga wenga ma o le la o fa tau wina I se pa nga le matanga wenga o leo a fiti ma Samoa ma le matanga wenga o le soifua ma lo ina le tato tuno o le tawhai o fa ai loa mai nei re whaia o le au te to fitu o le man Samoa muli anga tele Brian Lima lana au te to fitu mo le si vai o le tami sanga le o le a whaia Dubai I Arapi ma Cape Town I Afrika I Saute o I la tau o Filipia mo le vai o va tau ese maliko Steve Onosai Uwaina Fione va wasa afasua o Paul Scanlon o Owen o Motu o Peteia ma tau nuu le vaea o le whaia onga muli anga tele Brian Lima e tolu ni swinga wa whaia muli anga tele mo le vai e a fia ai pe losi tau po o whaafo I whalaniko matuna tuitama o le vai so nei na tau muai da utai tō kutua Samoa I Dubai e sau niai le amtalia o lea vai o le taminosanga o lo pulu fatasi Samoa Kanata Japani ma Amerika I le whaiunga o le vai so nei talana mo le nei tae au whaftai le whaafonga mai Malo, whaftai tere lau fionga le ata noa te sa, tu sa fo I mātātou tala fō le nei tae au, whaafonga le mamaro le atunu, I nei tamama tina mātua, ia au e sau noa wale au mai o tala I me o tupu, le atupu tau tupu, mai si o tātou malo whaapiripele o Samoa, ia tau iena I anga le leile atua, maua lo soifua malo lo ina, ma o pēne malo si lau fionga le ata noa te sa, a wale whaatau nuina o tātou, o le au nanga sa ofo ai foi tau tua so tātou atunu o le ngata I Samoa ia o mai I tu e fi o le nei lanolangi o ia I le malo se le au nanga le Mount Samoa vi ingo le atua mana po kalame to le fo le na le fa popo tu lava o fi lava nei tai au ai nu te le ame o fi le nei tai au le nganga mai tātou fa soa e me se foi tala mai foi le atata no lau fi ono atata norte sa o ia lala I Samoa ia po ha lava be o tutupu fui na fina unga lo tatu ye nei wa te longo fia lau fai kala pepelo e le ngi la ko sui Samoa ai na o lava te fia mo le sa o nei mea ia o Samoa e ia lo sui Samoa ia le si te lo tatu pokalame nei ia o solo lava I tatu kama fai ni sunga le masa ia o le news e umana ave Amerika ave fea te whalonga o le news ana e tasi a tata note sa e tasi lava le mea lo ave ina na whamuamua na o le Maota o Samoa inga le tua I tama matina mahatutua o lo whai nepo kalame ma lato po kalame ia e special mai lava atanoa mo lato ia au news foi ele news inga le asa nge news atanoa malia lo loto pe 2 minute su 5 minute ia on mela da te faftai e fina mo fi ne te faftai le tua ia pe fio tu langa o mai ai foi ma tu senga foi ma no lava o sai foi ta tu senga e foi ke me du ngala lo ai ia fa pena foi na ka kolu nga fa kas ia wa lu I mai foi ia to le foi du an detail au ia na foto va ai e de fai mo fie via to le forta to va nofo o te tua tu ai dunga tali ale fil ia no ia ma senga na ia ma tu le ava noa e te sau no mai fo ia mai fa ma vai mai le malo le atunu ia ona ua ta fo il taimi fa ngalu ngai to le fo tato to e filwa I fo il tato po kalame le aso ataiao ia manuia tele fo ne aso ia no fo nga fai ma to e ngale aso lo fionga le ata no te sa mana ia fa stai lava an ule ni fo taiao ai o tere ia se ia na on update lava I le matau pule na tu tatu te no fia wa tua na nafi ile tulanga foi le o tau mo fai nga foi ia tangata a foi ese sui fai pule foi ia wa le wa tonu le pale mene le winga la tala foi lele o le tu malola le o I le afio sanap le lango wa ia tune o la wa tu le ko o le ngu I tangata ia sa faia fa matalanga pepelo e winga I le afio I le fai pule lo ke wa ia kula le o tu ngele ko
peto lima peto fatanga te o vai tu fate le o fate ele fionga o sana le o fate ele fionga sana ono le manatu ole nu tele tala tau fa se ia o ave tele tala tau fa se al melano no piki ai le mele no ingo tanga te ia tau fa se there's no respect o la tu ave le filinga le tu malo o le filinga le filinga le tu malo lena manu malo ma ia le ana lena ale o tu fai nei fai nga tau fa se fai tau mo fai nga fo ia fa te ai se le ana manu ia ole lawa mau kongu ale mu lawa mau kongu ala le fio ia no fai unga le fio ia me fa pe me ole fa ve sinu me ole fa ve sinu ole fa ve si ai wa ole me ton wan ne fa ia no ke ia kul ko le ngu ngai ni matai ina ni matai ia ma fu ma ia la tau fa ve si tu wa le lo ma o lo ia tangata fai pule le pale mene Whitestone mo le mele fa Whitestone mo le mele na fa pelo la ia tau mo fai la fa te ia le ana o lo no wing o la foi la tau fai foi le ina ia o wale fa mtala ngale o tau fai tia sui fai pule le HRPP o le sa o le mela le mana oi ave ese su ke pulu le tapipi ai se ya ko ai le fai numero le lua vai to lua le ale vanga fa pu fai le fast ia o tu inga fa pe na tu le mai wa ve vesi ai le to au no ma fio anga mai tu malo e o se mela te tau na fai mai ya wai o na pe fa se kula fongo e mau aloa so se fai pule even now le malo fai le mele po se me fa pena fai e tu i fo po tangata le nu ave le tu la fono ave le fare pui wa levo na uma le fai ngapa lota wa fa dia le fina ngalo le tu malo o le fiongo ya le ana po sini o ia le na o le fai pule o le tu malo au fai ngana nei fo le tau fa sele fai e tu tua le malia i rola le manuia so le tu la fono ia pe na se manatu fa ko atu to le fo ia ile vaenga le ia ai fa stai tele a moltato so tenga fo ile nei fo tai au matango fie ia o fa fongo fo na yo tato tamama tina matua ia o le lave lo o le tato tunu yo no pa ia mo na malu ia fa pena fo mai la to lo mafuta mai ia ma au mai lunga o penga tsa langi o le apio foldinga ia mane YouTube pa fetai lo to awai mai fatasi mai le nei tai au fa manuia le tua i fuanga uma ale tato tunu i le nei aso ia fa mangalo me foi si upule tau tamali ala to ona ai manuia tele le nei aso fa soi foia to le fo mai uma mai ia tato felo ai i le aso a tai au fa soi foia atano ia telefo o te tonu o le fai unga fo ile o tato pokalame mo nei tai au mo li fa tai tele le mamalo le tonu ia te lo tai au fo ie tato tala noa i le si tala fo atanoa le na mai o le o ai fo i New Zealand Samoa ia no maspe mita ia le te fa no longo atu pina o tangata e masani na o ifo ia matangata fo ie fai ngaluenga le malo ile mawala le mele na fai ele heita apipi mua o matangata o mai ele fai longa ina tangata e tangata o mai wa le ngata nai no mua mai atanoa wa o dei e fai de fongo le fongo la de la fatali ai o le ale o le fongo ane wata me atanoa le ane o fa batana me na fionga le atanoa te sa me la le tato sui sa e fai la si na pi hai te ia ta wa la la te fatali po la le o fongo ane wata me no ke ana mo di ia wa sa la me o ke se fenato wa sa la ta la peno ia le ia tole fo ia ai tatsono ia ona wata fo time fai ngaluenga ia ai Samoa lo watu no pele le loto maleanga fa aftai mato tusi lungo apio folinga fa aftai tus fa alo mai se to tapua inga ma to
whaamanuianga tātou pokalame, whapea fo ilungo le YouTube, whaamanuia le atua, mo o tō uma ni aso, vai ia uma le ku ala mai. Ia ai manuia ni aso, yo no fuafuanga whai, me si fo i tapua inga mātua i lawa Maota, whaamanuia le atua ni aso, maua pere fia, ia te o tō mātua. Me si fo i le mamado le atunu, whaiva matiute i so se mea, lungo le ana tele tono fale fai ngā ruenga, ia iai le anga le leo le atua, malo le atunu ufai malanga fo i mo Samoa, ia me si fo i tafa fia, nei lang ia fai malanga fa atasi ma le atua, manui ai mea umai fai, tātou toi fei loa il pokalame i le aso atai au, pe apule alofa le atua i momori iai lo so i fua, maso mātou wola, a fai fo i wa fa le tonu se ngangana, wa le tautamali i lau fa fonga mai Samoa, ia o le tangi lava le Maota Samoa i lau tō whawha atupu ma le whaatamali ma ngalo aile nei au nanga ai tātou toi wheiloa ai whaasoi ia Samoa lo watunu pele mai le Maota Samoa vi ingo le atua i sini au Sitalia.